Puinga ma saunga le mu. Feso ta inga ma wha alawi loa wha pere le si te leina usu ngā whono. Tau mawha ma mata upu tōngia. Ato ai o porkalame wha apitoa le a wha tino le vai aso ua tofa mo lea whono tanga. E peo na amante le aso luas futasi o ki topa ai mai a i le aso luas furuono o le masina fo lama. O a tātou tāpenanga o lo o wa'alua whaatasi ma le ofisa whailautusi o malo le tāpulenga i Lontona. Ato ai ma le tātou vāenga tū ma oti ma bisinisi. Mai ele o i titi fo i le sao tāua o le pulenga ma malu ali i mwhaipule. O sao au ma un whaapae o whaletua ma tausi. Ai mai se le maarosi o nuu. I le lango ina o le nei whamoe moe. E amatalia le fono i le aso luasful tasia nga i atu le luasful wono o kitopa. Ma ua atofa ai le vaenga o le tala whātai o apia. E afua mai le whalitari malo le tau measina i motaa. E o atu le mauta fono o le pale mene ma le mauta whaamasino o Samoa. E avea manofuanga e tapu vaetasi i ai le nei tau au fianga. O le au te lenga o le polkalame e amata i le fono e talanoa i nai tūlanga tau ai a te tau. I le aso lusful tasi o kitopa. So o ai ma le fonotanga mo tūpulanga te lavou. O le fonotanga ta maitai. Fonotanga mo pisi nisi. O na so ai lea ma le titalaina o le fonotele. I le aso lusful lima o kitopa. O le tongala o pinga taitai. E whaatino le aso lusful wono ato ai ma le fono a minister o le vai fafo. Ua fuafua e tous fulfitu por kalame whaapitoa o le a whaatino e le vai aso fonotanga, special events. Ma o le a whaatino uma i le mauta whaamasino i mulinu. Ua whaamautu le lua afe o potu o whalitari malo, ma mauta taitotasi o filifilia, ato ai ma le afe o potu ua tape naina i le vaameli tele, o le ataula i le wafu i mtautu. E api ai isu ngā fono ua le sitala ma ua mautinoa le malanga mai. O isi vaenga tā ua e pei o le puipuinga ma le saonga le mu. O loo ua whaatulanga le lei e pei o na taimua ai le mtanga luenga o leo leo, ma mtanga luenga o lo ngafa ma o tātou tua oi whaavao malo. O le a ngā lulue whaatasi foi, ma tātou paanga masani e pei o Australia ma New Zealand, ma isi atunu o le Pasifika ua ofo mai le latou fesoasoani. Ia e whapea foi le malo o Peritania. E whapea foi tūlanga o awala ua fuafua e whamalanga ai ai tai o malo ma o latou usu ngā fono o lo ngā rurue ai le komiti o lo ngafa mai e vaenga. O le porkalame whaapitoa mo le fio mai o le tupo Peritania o le a whaamautuina i se taimi lata mai. O le saunanga whalau i telefo i le tamai ta i pālemia na ia whaafitei e inu umawhio anga, mai le malai wa lele whaavao malo i whaleolo manga i mai le tala whaatai o pia, i le langolongo ina o le whaamoe moe o le balo, e ala i le tapena ina whaamātango fie o nuu te tasi. O tapena le ua unanga le tanga luenga le soifua malolo ina e mata i tūre ngā solo mai o usu ngā whono o tenu Afrika, o lo la vea i le li o malo le tau pulenga ma le whaamai o le monkeypox, lea o lo ua i te tonu o nisi o ia tunu o le amalanga mai a lato usu ngā whono. O le fesiri lea sa tu sa o le whaatonu siri au au o le soifua malolo ina, ma le tūlanga o iai tāpenanga a lea matanga luenga. Koro matou ngā koe so tau au lava ma le soifua malolo ina o manu kate show. O le ato isi whaamai ngā Ivory Coast, ai i sua tonu lava ngā so Central Africa, no, ngā e whaamai au isi whaamai isi o manu. Ai basically o mea lava nā o kaku border protection nela a kaku concentrate iai. E foi nei kaku officer o le airport screening o umai e passengers i o mai e misa vaenga leo mai e tukuni kine masau ni o lilo te le whaamai.
ele aí ele lava vaccination, for vaccine, for the moment to be made. For officer for fun, I for your border protection, I concentrate here. I'm there was just one way for you. The show is if I better to mass surveillance for the public health, the old and after the report, I miss for you for him, if I'm time. Okay. I've posted it, say from one guy in Nigeria, in the area, Nigeria, the over from town. Le fatu nsiri au au le soifua maroloina, le sunga ai ono Dr. Alege Geroma, o se sui o le komiti au tua tāpenanga o le fono a malo o le tāmpulenga. E te rere tā ua le malanga mai o tātu o tunu o ni sui o le asosi, o ta maa i tai o lo ngā lurua i te tonu whare pui pui New Zealand, o na walanto mori mawina i nei de wha ngai o i o tiute, a li mta maa i tai o le tunu uofo o lanto soifua, e ngā lurua i te tonu o le whare pui pui tānu malala, wha pere whare pui pui vai ata. O le asunga fua le vai aso neina tali malo o ene sui komisina o leo leo, o lo pūlea ma vai le whare pui pui tānu malala wha pere na pūlenga, ma sui o lea au malanga, lea na mua le ava le whairoa inga ma wha ngā solo inisi o polo kalame, e pe o le asia o no fuanga uma o lea whare pui pui. Whalia se wha mtalanga i awala of so ta inga mtanga ruenga o leo leo, whare pui pui ma le toi fua ta ina, o se mafutanga tā ua lea whairoa inga wā ua fitu wha i aisi i le fia matomai, i le whātinonga o lea au nanga ai maisi o le ngāru rue whatasi, o pūlenga o whare pui pui New Zealand ma Samoa. Na tau au ai ele au malanga mai au te roa, ni mea lofa o ofu ma se vai e whao ngai leo leo, o le whare pui pui tānu malala. I le isi o tala mai lea mtanga ruenga, o le asunga fua i le vaso nei nā whea i se au malanga, o leo leo mai le State of Queensland i Australia, le mtanga ruenga o leo leo le tino. Whaari o se singa o mwhai eo na si da fia ia fo i leo leo, le tūlanga o lo whaatino ai ngā ruenga maru o le malo i Samoa. Na mo o fo i lo lātu wā vanoa i asi ai, le no fuanga utua o onga wha leo leo i tā whaingata, lea na te tala aloa ia le masino o kuso o le tausanga nei. O le malai kirikiti le kārisia me to tisi lo na lau mua i whonga ai whale ula, ua avea mano fuanga wha ngā solo ai le liki kirikiti wha Samoa le te wira le nei tausanga, e peo na tausini o ai au ali ma ta mai tai wha pele au masii, mai le State o Utah i Amerika. O le minstao ta alonga le fionga lau matia Manu Rinko Purcell, na ia te talaina alo ia le tānu sanga, ma le whautuanga le minstai le komiti, ia usi ta ia tū la fono le tā alonga ma ia whaia whaai unga sao, e tū sa o ta ialo le tā alonga kirikiti le tano. Ma tau te ilo aina le whainga tā o le tau mawhaia wha ma popo le nei tau mawhainga. O na ua toa ngā o ngā nuu ma la le whanga peitai, e tau lai lava, iai la ngona. Ona sawa aia a fianga anoa, ma whamoe moenga le lei sa au si ai. Paftai whapitoa, le tātou au na malanga ma mao mai whafo. Whama lole le tonu, paftai le manatu mai a Samoa, ma le whamoe moe ilana te wila. Whele au le mai uta, ea sei tutu live. Ia, mai tātou patipati e, alo ia aile. Whaftai le aue mai. Le tātou komiti whafoe, ma le lau tau tuana ia whai iunga, ma le whamaoni, ma ia tusam tu la whongono, ua uma o na whātula ngaina. A wa fo ine nau e whaile mele lei, ai ngalo ai o na whaile me sa. A whaia iei nisi mele lei matango fie, tau le leia mauna mea mo le nei tau wanga ma le tamusanga, ia whai. E a vea ma ai whaasili, la auto o unanga ma tau whainga. O tere tau sanga talu na tau whia nei tānu sanga, o na ua awe le wha mua mua le ati na ur kirikiti pālangi, o na o tupe ma wai. Pei ta ina wha lia le wha tamao le asosi kirikiti le tunuu, e leo le anganga leo le ta'alonga le nei a Samoa, a wasa a vea maso tanga e mafuta wha tasi ei tanga tau nuu mai tu malo. O le tātou kirikiti, tu lau lava, e le aise tupe ma wai.
Ale fatu malona ano ia mau ai fe alfangina no mafio anga e meise te pulanga male maftanga Samoa sa aula mai ai. Ole mafu anga tonu wale na ele mfai foi leu sa noal minsta ia malele tatu tamafa le anga ole fatu atore na o meneo o au kirikiti mole lumana e mau ai maftanga anu taitasi mai tu malo ma meuma ya lesa mato fatu ia lei la tatu tang fai mo muisa vai lesa fai el tatu talonga maliki tau sanga lente atunei ya mamanatu el tau sanga lenei ya ya fio mai pia fa la tele atu tatu fa mo mo tau la lenei ya e wa fio mal tatu malo e wa nei meuma fa tino al tupe ya fa tai na itangata lo lango mai tu mai lo la tu tau au ya maua seleni ya mai sel tu lango tau fai na ya maua tongi mo tatu o le fa wa vel tar sanga tatu malo ye so ani mai tau mango tatu tongi mo ni tau sanga Le whaatamao le asosi kirikiti Samoa, le minstau na kāpeneta, sunga la auri le watea polata i vao forces met. E o tala nao le yaso soifu. E silia mala se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le antoa lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whaapea le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olu atasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nampu ena whaafonga le tātou tinu le tue whaasalawino o tātou tala mai Samoa, peo nei whaafonga i le tāo le valu le tāo na lila, le ngata whairoli tu las whuruma le lua i le wauli, ia o le taimi mulmuli peo nei whaafonga mai ai i le nei vanga. Le fiafi mo le tuele whaatai le tau whautanga vaia, tipi o tanga vaia, ia o le sui o le tātou Radio Samoa, sfuli mai vatolu e le tātou tinu o Samoa, lo tu whaatasia, ia malongo puia li ia i le tātou tinu e ala li ia tātou tala, ia maila vale songa fua si ia pa ia lona aso whareilo vai aso te tasi. Ia maua pele o lama le malosi a meise o mawhawhaunga le lea le tātou tūstala, ia ma le tātou sui o le Radio Samoa, le tofa ia autanga vaia awa ia ngaruenga whaiwhai pia le ngata fo ilea o le tautuina o le tātou tinu e ala lea ia tātou tala pe o na whongaina mai i le asonga fua se ia pa ia ona aso wharaile. Aso la tau le talvaru pe a tātou mo lia tui siola ma se malosi mai le tua te ina tui ai ia soi fua ma leola o le amawhai ona te moe sisio na whapoponga o tātou talana ia awale whaafunga mai o le tātou tinu. A ole I whangasorina le tātou porkalame ma le tātou tautua le nei whaiwanga le fiafi o se wainga I le tātou talo le tau le ngata whairo le ngata I wharo le tātou tinu ka leno le whainga whaiva ripotia mai le ofisa wa ai tau whangasoro I eia fufuanga ia ole o ngā tonu le nei vai aso. I le talo le tau mo tātou sifuru ma le lua te kiri rono mawhan whana whaatulungaina mo tātou ia polona malulu pe o ne iei le nei ia fiafi ia ma le nei fo ia so lulu ia se mai ia lona malulu mo tātou I le se furu langi le leli tulanga le tau mo tātou pe ia pita ina iei nei ia taimi ia na to uruwa wa soroi nei ti munga laiti ron ki munga rapopo ke le foi ia o ngai ki munga laiti lava foi ia pe o na iei le talo le tau mo tātou I le so aso a tau so tofi ia pe tātou o ria tuela so limbo se tema whamawina se furu ma le ono te kiri rono mawhanwhana se furu ma le lua lono mawalaro langi leli tau mo tātou le aso a tai au whanga solo atu le aso whareile se furu fitu se furu lua lono mawalaro langi le leifuru tulanga le tau mo tātou whanga solo tuai I le whai ungo le nefo I vai aso. Sa uni sa whainga malanga mo le tātou tinu o Samoa le nei a fiafi tolu se furu te kiri lono vevela whaatulangaina lewa longo mai ei tātou le fiafi o le so lua se furu ma le fitu lono mawalalo ono winga whapena sa uni sa whainga malanga mo Samoa la vevela langi le leile tau ia lono winga ngā le kāpenga lava oe e aveo fuala au ia a whapea fu i ngai whaima maosolo sela avela upamungi ke wangalo ona I vanga le na ia whamanatu mo oe I le nefo vanga le fiafi au kilani ma ngati whano le tātou te nuu se furu valu minute e le tūlai valu le tai au sua ngati whano au kilani mou mani atu fitu minute te al valu le poa na nei whanga solo mai a one hunga ka sili minute tāne tūna sumaritasi
i le tai sua le ngata i fale o ne hanga mau mali atu le lua suma le fa minute te suma tasi le poa na nei tātou whaanga solo atu le ngata i fale manu kau hetsi le whamawina lua se furu ma le vanu minute te furu le tai sua le ngata i fale fitu minute ta suma tasi ona toe mau mali atu ilea o le ngata i fale mau manu kau ia le ngata fo ilea whaanga solo atu le no whanga o muri wai pinti le whamawina se furu iwa minute te furu le tai sua le ngata i fale mau mali atu se furu ono minute ta suma tasi i le poa nane la kalendar whainga whaiva langi leile so fa penata e whainga solo atu le aso wharaile ia aso tona i aso sa ia male aso nga fua mara serula vai aso asau ia le wha mawina makua ilangi le leia tūlanga o whainga whaiva mō tātou le nei fo i whai unga vai aso tala ana le tau mara ngata i whalo le tātou tinu fa penana uina mai i rufisa mai tau i kilani. Radio Samoa, kasilima i wakuru amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. A ngau le foi uli, whaatu le foi tauta. E le talitonunga o wholaunga Samoa na mua, pei o na masani ai waa. E uli lava e le foi, ua tā ua o le foi uli. O le foi lea na te whaatonutonuina le ala waa o le wholaunga. E ai taimi e tō ai matangi ma wha a o alu le wholaunga. Ma a malolosi tele le sou e mawhai o na whai. Ia, pe ngau fo i le foi uli. O na tapa lo lea o le kapteni i le foi tauta. O le foi le nei e iai lava i tu tonu o le vaa. E wha o ngā tele pe a whai a whaina le foi uli o le vaa. E wha o ngā foi pe a papau le o ngā sami. Ma e to o tau mua ai e le isi tangata e wha tonu ai le vaa ne i paulia. O upu e whautu ai tangata ina ia sao niuni i mea uma e tala whea ngai. Mō se si i mamalu, ia po se whainga malanga o fuafua ia tunu mamao. I oelo tangata e te tau o ne tā pena pena ia le lei malava, ia le ngata o upu, a o tonga mawhala, a walu tātou wha moe moe, se le lei lava le ngau ane le foi uli, a o lae tapa atu o iai le foi tauta. E iai sia uo na malanga i Samoa, ai toi vili mai wha amatala le wha la velave ua tupu i lana malanga. Ua le iloala na atu tupe i le maketi, o na ua tumu uma o na lima i le wha tau, ai ngalo aina ia tu e se ina lana ato, se i wha tu langa ana ta a ngatanga pepa wha tau. Whai mai si ana tangi tala, a siawa, ana mao mai lava ma le olo matua e le tupu le nei mea. Wa o salamo na fia sau lava o na ua malama lama o te lontongalo. Ai mai se, i no foanga whaitele. Ai o whai iai awole popole o te lavatia lava au o na vai au. Ia, lea la ua tupu le whaalawe lave. Ioe. Ua ngau le foe uli o si toi ina, a e tapa atu i le foe tauta, e le itu ua i tu tonu olo na waa. Ioe, o lau tautonga lava o si au foe tauta le na, e te tua ia i taimi e te le mau tonu ai. A ngau le foe uli, tapa i le foe tauta, manuia lau fasongo le ne yasu.
Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi, o tupui pui le COVID is flu river, mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai maangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Falitusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Ele ai se totongi o au nanga ale mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani. I au nanga ale soifua maloloina mafale e nonofo ai. E mafai o na whaafsotai e le mapumaya ia au nanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se whaamama avenga. I tau mafa mo taimi whaingata. Mafa lave whaafua sei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya I le telefoni o valu se lau. Lua tasi, lua. Mai le afa le valu de tai au I le lima I le afiafi. O le Ardas Travel, o lau company e saunia umau tāpilanga mo so se malanga. O le au nanga e tutongi ai pasese faletali malo va ameli cruise mo Samoa ma le Pasifika. Matauti o le taungofi o pasese o lo o iai le taiminei. A e le talitonu susu mai I le tuatusi tasi valulima Great South Road I Manurua. Pe vili mai le telefoni tolu ivalua o fa o. Tolu ivalua o fa o. E mautino nisi whaamurianga whaapitoa pe a e whaailoa o le Radio Samoa na moa le nei whaasalalaunga. Le Ardas Travel. Le tali mo au tā penanga mo laumalanga. Malo soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I watolu a mo. Se kia Radio Samoa. Lawa tu lai male tātou taimi le wati luas fulmalono minute le te alitu lai fitu. Ia male tātou por kalame le nei fuivanga la fiafi. Se ia uwhawhi loa ima whaatalo whana ia tātou paanga. Ia ona tātou se ero lea I le tātou pese. Ia ona tatara I leo le tātou laina mo le whamurianga la sfana mula soifui le so. Ia whapeo le solo wansu whana o so whanu e se tema lua olu whau tātou au mai I le lofa maranga leo le tua. Whatalo whatu amelia whamoana ma lor si fumaruia le mafuta mai lungo le tātou YouTube channel. Kisa so le whaifa tele whatasi mai. Le ngata fo le lungo le tātou YouTube channel le mafuta mai e whaftai a mosa mai me le pone au se tālia so I fumaruia whaftai. Whamumua sa manuia fo I wha amunga luenga le nei a so luluia na tau. Whatalo whatu ia sani. Fo ai kuka le mafuta mai alo whatu uso whaftai whatasi mai. Le ngata ilea lefu peshan le mafuta mai alo whatu a lefu. Whatalo whatu fo ia e mosi vilifiti. Le whatasi mai le tātou por kalame alo whatu a e mosi whaftai le whatasi mai le nei a fiafi. Pele nisi o so vale whaftai le whatasi mai I le tātou tautua ma le tātou por kalame le nei fuivanga la fiafi. Le ngata fo le pele nisi o so vale ma lor si fumanuia whaftai le whatasi mai. Whatalo whatu fo I Alfa Dominico ma lor si fumanuia. Alo whatu whaftai le whatasi mai le nei fo I a fiafi. Se uso ia John Leota ma lor si fumanuia John. Whatalo whatu fo le tātou por kalame le telo tātou paanga. E api ona whatasi mai le tautua le Radio Samoa sfuli mai vitolu amo. Ile nei a fiafi na walusu marvaru minute. Ia ua te aile tu la fitu mai al tātou whawifianga le mai le Young Lovers. Ia ona tatala leo le tātou leina mo whaamurianga le sfana mula so soifua. Ile nei fo ia fiafi lona so lulu. Ia whapeo le solo birthday. Ianga e kālo mai le ia tau. Te awhale tu la fitu. Lamena nai alo whatu so mai Wellington. Woi sol ka fio lai. Wo akusia usol kau marulua Wellington. Kamale lei lave. Au tel vatu smile nei a fiafi.
Fifianga se Floyd mai le au faile le Young Loves sinisi na fatunga mo tatou le nei fiafi. Tele titi la afa le fitu familianga las fana mula soifua le wa tonu mai le tatou por kala me le nei vanga la fiafi. Tolu fitu ta silima i tonu la rinda lo tatala mo ope fa pe le solo wa sofanau. Sofalo ni se te malu o lo fa. Ya, tala tatou le mo tolu fitu ta silima i tonu. Apena foi on fa se e mai lungo le tatou Facebook page mo le tatou YouTube channel. Ja, dan vai foi ona mo lo wa no lungo le tanto email yo le on air at radiosamoa.co.nz mo le lo wa no awal family ngala sfana mula soifua ile nei foi vanga la fia fil tanto le no tatala mo e tolu fitu ta sili mai betolu family ngala sfana mula soifua ile so. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate. Lele au talia se tatou vala au e nei tatou email le fo wa sia ki atu le tanu mai mo tatou por kalame ele nei fo vanga le fiafi mal le famurianga le sfanau le aso faro ni se tema lua o fa. Ole famurianga le aso fanau famanui atu le aso fanau le matou grandpa. Ya McGray Crampa ya futi te lea tali waulia mai le nei aso le valus fulu te usanga o lona soifua. O le mātou te talo ya maua pelo malosi a wale tātou maftanga i le nei lalolangi. Manuia lo aso whanau Crampa a lo faanga mai lau whanau Grand Kids le ngata foilea mo Great Grand Kids ya ma lo faanga mo ele ta mafuti te lea tali au lia mai le solo valus fulu te usanga ia pe ona iai ia le tātou whamarianga i le nei whaivanga o le afiafi. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the year. Leise tātou i meli rau tanu mai e tau mai a Lisi Seve. Wishing one of my Betsy Anna Levy a big happy birthday today. May God bless you with many more years to come, sis. Have a blessed day. And we really miss you here in New Zealand. Manuia telelo wasu soifua Anna Levy. Love you always from Alisi Seve. And especially from the kids, Rupi and Rupin. Manuia tele lo wasu soifua ile ni fo ia fiolona aso ruru. Lelei, se ko sa ile ku pese si tato emaili ile nei afiafi ale ailu nganga pa foi na tato emaili lo tonu mai tato tato por kalame ya mole fa morianga las fana mula soifu ile so male tato por kalame mai se fo le tutua ale radio Samoa se furulima iva tolu amo ile nei fo ya afiafi olo mo pelo wa vanoa ile tato leina tolu fitu tanslima iva tolu ya male tato por kalame pe ona ile fa morianga ole aso fana mula soifua ya ile nei fo ya sofa o tato le mai ile lo fa malanga le leyo le tua yesi sika ko ole bo umala email fa fe kaisol ya mana tulal tato famlianga na las fana mula soifua le tanu mai ta ole nei vanga la fiafi male tu al radio Samoa se furulima iva tolu amo mo la tu le wa mau mo tato wa sofana le nei fiafi ya fa penana anga le leile tua fa penanto fa popo ni si tau sanga se tele mo o to umalava ile nei foi soifanga o tato wola ma soifu ai mai le pulenga ma ofenga renga radio Samoa se furulima iva tolu amo manu ia telo tonga sofana ma soifu ile so ya matulanga pe ona ye por kalame fanga solo fa manuia ngangi fa manuia kaiao ya pe paku fo ka ko fa nguneva yaso ale me sili matawa wa ulia mai lo aso soifua. Happy birthday to you all. Manatu le mafutanga o emagu o emanatu maita o tu mawita ilo fatu ma tate tala no ai mama
sao se aso ta toi fia vai usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe tamo sao songi o lau fusi i amana tuai usue e fuli mai lo tua le polonga tele lava a fai olea a upele wala malena a fai olea la upele wala malena le fa no a foli mai o iawe lo ufatu a ulufiai le ngao sa wale mafaina ti ni lufia vai a fai wa e fuli tu mai le fia wa ina vai vai usue e fuli mai lo tua la opele o tele tu na oe tau sao songi o lau fusi i amana tuai usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele wala malena a fai olea la upele wala malena a fai olea la upele wala malena Alo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Ua tatala le lala fou o le Deals Direct i le aso tofi aso lua se fulu iwa o kuso i le tuatusi limas fulu Love Grove Crescent i o Tara. E te mawai o loa mo loma o ta pei o mea fale, umukuka, ka peta, mea whaingaluenga, maisi telo o loa. Vala au loa le Deals Direct i le lua tasi wha iwa fitu o. Lua tasi wha iwa fitu o. Tatala fitu aso mai le iwa li taiao i le fitu la fiafi i le limas fulu Love Grove Crescent i o Tara. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toi whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave whaatau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.nz
utos.ws po le emaili o le info@utos.ws po le Facebook. Le UTOS, le whaaputu ngā tupe te whaawhaingaluenga o le mawaenga tausia Samoa, te whaawhaingaluenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Le watu la male tato te mile wati se fuluiva minuto na tale o le valu. Ya, male tautua Radio Samoa se fulimi vitolu amole ni ya fiafi. Ya, male tato por kalambe amisha le tato tautua. Pe ona yei fefio solulu wa yasu te tasi. John Leota malo se fumonuia pele nisio so vale. Lavenda nai talo fa se uso. Flopo nesi sua le mafuta mai. Fa talo fa tifo ia Sam Lamos tele. Fa malo se titi le mafuta mai melepone yau se talia. Faftel fatasi mai. Pulei ala tuputala so ifu manuia faftel fatasi mai. Ya, lengata foilea fatalo fantu le tato por kalame lisi o tato paanga. Pei ona fatasi mai le neia fiafi malola vaya te otou. Fatalo fatu ya le mafo e lautongi. Faftel fatasi mai Amelia Mikaele. Fatalo fatu fo ya sitolo milo le fatasi mai tina nga wanto ifu manuia tina faftel fatasi mai. Le ngata foilea i ona i tatu paanga pene isi usea lavina nai le mafuta mai Wellington. Alo fatu prana faftel fatasi mai. Ne tatu fasi silanga le utaru mai e tau le neia fiafi. Fatalo fatu fo ia si utau la papa le mafuta mai. Malo se fumaruia fatalo fatu ia Joanna Sahira. Joanna Vendida. Faftel fatasi mai le ngata faloto finger fiti. Talofa. Malo se fumaruia neia fiafi. Tanto fasi silanga, Team No Excuses sumpa. Tano fa Samoa mana tua le tanto sumpa le Team No Excuses fai lea ya so tofi pe ona masani ai. Ile no fanga le Omai Otara Music Arts Center, ile taulanga fanta o Otara le afalono le fiafi. Ele se tutongi le tanto sumpa, sumai tanto fia ma fa manostino fatasi, awale tanto soifua maloloina. Mau le tanto Team No Excuses le tanto sole ono pas la Linda Crescent I Otara. Ma filfili ma le tātou tūsio le songa. Awane ngalo sau lo minga o le tūsio le songa. Fatasi ma le lolo minga fau. O le va filfili. E mawai wha lupenga o Samoa i sifo tutuila mamanua. O nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu. O le matafa yoi o le matai le whaingo wha la vilave pe o wha poiponga. O maliu le o siu singo a inga fisil wha ingo polo. Si I wha alo wha langingo e kalesia. Ma le tele o le ngangana. O le wha alolonga. E fitus fulta lalo na tau. Na official of Radio Samoa, ele tolu pa tolu ono Hopewell Avenue I Manukau, e maua ile tanto tusile na morisi famtalanga, malau le lua no lua tasilima I vatolu, lua no lua tasilima I vatolu petanga iane, ile shop Radio Samoa.co.nz, ia fai mai yesa oko tanto tusinalo no winga, o le vau filfili, ma le tusil songa fitus fultana le vau filfili, fitus fultana le tanto tusi ole songa peone iai. Skopa, o le ata oto ia sa o le vau filifili yo pa ia sau ngata Samoa. O le fue lave, o le atu nuu wa umo na tofi tu na lava. Ai fasino tonu le nei fa salalaunga, I wo mapa anga umar skopa I New Zealand, ina ia tatu awai le tatu tausala wa tapena ina, awase se leni e fatino ai, ngaluenga le tatu skopa I le nei tausanga. O le nei fa momoeo le a fai le aso toa na isumar fao se tema, I le fai le a fiafi le maoto Samoa I mangele. Su mai matala mai a ao tanto fia fatasi le a fiafi, ma feilua iai ma wo ma paanga, mai le kolisio Samoa ua leva le to mafuta. Fafso tai le tanto komiti le odua tasi, limo na tolu fafa. Odua tasi, limo na tolu fafa, por odua tasi, ono tolu lua, fitu iwa lima. Odua tasi, ono tolu lua, fitu iwa lima, mo nisi fa matalanga. Afio anga mangiangi, fa sile atu ma le nganga fa aloalo, ialo matama whanau umo na fio anga o mangiangi, o lo alala mapapa a au I New Zealand nei. O le awhaia le tātou whiro inga I le aso valu se tema, aso sālea I le itu la lima I le awhiawhi, e tala no ina inisi mta upu tāua. E whaia le whiro inga I le numela valu awa street o Tahuhu, I le o Tahuhu Rugby Club Hall. Tāua lo awai mai, monisi whamatalanga whafso ta mai le numera, o lua tasi, lua o nono, tolu lua o. O lua tasi, lua o nono, tolu lua o po le numera. O le o lua tasi, lua valufitu, o lua. O lua tasi, lua valufitu, o lua ma le whaalo lava whaafetai.
Paulanga ngai ka ko whaasisilanga no ke vai ku siokang ko sa ili aku. Ia pe yeisi sia tātou whaasisilanga o le nei a fiafi. Ia ale ai ia nuinga na paula nao ne tātou whaasisilanga leo tanu mai e tau ile tātou proklame pe o ne iai le tātou tautua ile nei fo ia fiafi o lona aso lulu. Ia pe o na masani ai. Nalai fataro fatu tato proklame ya li o ainga aper amo maro se fumanuia li o ainga fataro fatu fo ya fusi lem le mafuta mai se fumanuia aftai ya fusi alo fatu mo emalainga fatai leva malene ya fiafi fataro fatu fo ya to finga fiti le fata simali tato tutua maro se fumanuia to finga ya fatai leva mali tato proklame le ngata fo ile to telo ne ya tato paanga ya pe one ile tato tutua le ni fo ya fiafi Indisi tatu paanga fatasime ia lei alo fatele mo toine o tas fulma tolu minute le totoe ona ta lo le tu la valu ta le tu la valu ia ona fatasime fo le sunga le fo mai ma le tanto por kalame o lo so fo ma loina o lo yo lava ao fatalo fatu ia Alisa tami ano tui mavave ma no se fo maruia Alisa fatele va mai le ni fo vanga la fiafi ia ma le tu radio Samoa's Flima Iva tolu amo
Tatala Le leona motu o le pawa e malama lama O ngai olo uingo a wha apea lona mafuaanga Atonu e whai malu I o se tasi I le nei o langa Siva valulima e te upea ilo uanganga Amatanga o le pisinissimo se la asanga Oloa male fale aeta o fie matai Manatu ile malosi langona ile vai vai Maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tauma faye atina e Nau ia maua selunga na I Atali ile anga leanga Lea I se ono sai O mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā No fo I malono uta Wa pei I tau se pango tā Talape avea I solo molia I le tula pono Whai mai e tafi e se ita o whanue umi e sa o loto Pena paana tinati inga uta ole puiai E langona ole fefe a o Yesu na ia tai tai Tasi va malu I va mapu I maota o tau pau Ai amata le tanu finau I
ia mautu Mapu mai tina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga na i Atali i leanga leanga Lea i se o musai Tuole maa Hai tau fi mai wale angai ole auala Sa tau i pea finau i se mea ua moni Aua o matou lava o manono faa maoni Yellow i mata na au mai ale oli oli Awa e tofi mai langi ole nu e whai mo tofi O wha manu ianga e maua i le loto o le sani Le mapuitina lea ua wha aingo ai a upasi Mai tina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga na i Atali i leanga leanga Lea i se o musai Mai tina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga na i Atali i leanga leanga Lea i se o musai Ya o nai fa afifianga so vi floi mo tanto le ni fuanga la fiafi male tautua ale radio Samoa se fulima iva tolu a mo le tanto por clame peo ne yai le tautua ile nei foi a fiafiolona aso lulu na o fa le ina tu le tanto por clame me sunga le fo ma tu ya wa pe ya le fatonu ina le tanto wa por clame le nasi u kango sia ki ku ila u por clame le ia ale ai no wingo la fanga solo le tato por kalame ile nei ia fiafi ia ona ia ile ole tato wa tonu le pole nei ia pi ona masani le tau lunga o tato por kalame ia fiafi o solulu vai so tasi ana ona fa fengainga ia pasta ropanti tumapu le ngata fole pasta ta vita levuka ia male taimi o filinga lo winga ia ole ACC le titi mai luma le tato por kalame le nai le afal valu le ponei ia ona lole te tilo atu ia pe ole fatonu ina le tato por kalame na malsunga le lifo mai ile nei foi vanga le fiafi na ona swinga la itila na ona tato por kalame mana ia foi ia ma voi foi ia sina taimi va ve malo lo ai sunga i fa fianga ia ile nei foi ia fiafi no fai foi si malulu ia ngata foi le tato por kalame fanga solo ile angato tato le fai ungo le nei va yaso le watasil minute ua te aili tu la valu o le taimile nei ua tele ina sa sau fa afile tu langa leo le ngoi le ngata fo i leo leo so fa io fa leo ainga ia e ila to e fa pena ona su e mea o ngā le ngata fo i lea ia o ila to o fa pena ona
leo e su e le lengi ngā ruenga, ia ma leo e whao ngā tatau le teimi. Ale mele wa iwa le ngā o le poe ngā o ika ngaka. Ewe, mo o ai le au kea wa le popole iei mo mea ngau. O le whautuanga la o mana o e wha manatu mo e a mise tātou ia e tu ua na o nei ta māpo o nei mātua le whale. Tautua nā ia loka le whale ma ia whailoa le to ina ma le lo matua. Aua lava ne ta tala ina le whaitutoa i se tangata e tu atu. Ia ngor ke milingi. Mo alwaku ale ngoi ka kala ro whai koko e alwaku kongolo whale. E le whapela e patino i se pitonu e tasi. Wa afia umai lava pitonu i le teimile nei. Le ngata i leo sofa i o lo whale. O leo sofa i o lau taavale. Ia maisi mea o ngāpi o nei ai. E o foi la pe fa pe no whanau i le whale. Ia whai tete tātou tu ua no whanau la iti le whale. Le anga mo ila vo le te alu te ngalue. Ia ai le mawhai o na tu ua na o tamaiti under age. I le whale. Sei vanga nā o iei se matua se fulu vanu se fulu iwalu se fulu. O na mawhai leo na tu ua la tu le whale. A wha pe foi la te ngalue o na o tamaiti na le whale. Stau foi na e whai lo i tamaiti aua le ta tala ina le whaitutoa i so o se tangata e tutu i atu. Ono le te mila ua tele no te whaitau atu report. Ko kele le au su e mea o ngale ua iei. Ai mese o le au ngā o i mtau mawhai e o so wha ia whale o roi iei na o tangata mātutua. Ai mese o nei whanau. Tūlangara le nā, tātou mātua, tautua nā mā oe, loka whamalamo le whale, mautinua ua loka le whale, ka pē uma me ka kauan ka pē, palaka, ma me whapena. Ia, ona e alu lo lea e te whaingaruenga. Tā ua tele le tūlanga lea sea whai e tātou. E tā ua tele tūlanga lea o lau tala noa ma lau next door neipa. Wha masani i e lau next door neipa. Ina ia lava se tau maftanga tau te masani ai. Ina ia mwhaiona ma ai mei lesi ainga. Fa penale ngā lulu e whaatasi o. O tātou i o neighbors. E ia iau neighbors fo i fo i lele pe fe kilo mai aoe. Ai whai alo wha masani e wana masani mai. O lo winga lau le tala. Ina ia mawhai o na look after lo next door neighbor. Ia lo fale fa pena foi o le fale o lo next door neighbor. Le ngata le pito i luma o le pito i tua au tafa. Ta ua tele vaenga na ale fa pena o ki fa masangi o neighbors nga alu ke mo le fale o lo neighbors. Ne o ke whaia ngā menge ke wa ili mai kua li kai kausang. Tūlanga na te tau na ye tātou. Ta ua tele lo fa masani lo neighbors. Tala noa ina ia mawhai. Ona so tai o toi tūlanga la whapea. A iei fusi tangata e alu alang ka avale afia kuku o le whalolo next door. Nei pa kere se asa e vai. Kanga wha amau lalo na ngumelo. Le nampa plate o le ta avale. O le mele wa iei. Bo so se kuai ngasi kailia alis kailia mo melo ngoi le ufeli tebili ni. E ele si ngoi alu wako e skaili wha ninjak. E ele si ngoi fole le kami ale awala o so aku ka le perfect ko oro fale. E iei fole si kuai ngoi le wa kele le kemiri ngi. So le ai va ai suki o kamanga pe wa ai suki o foifi au. Alma kua isi fio ngoi. Fa pea oe ai sau i le official o pei kope. E kau la koe kau wa. E kau mo mole kuse o pei kope ya oe. A leilo. O le la koe mika i le mea o ngā o totonu o lo fale. Ai se masia so le koe ngoi. Ma e ngalana e te tau ona autangia le e tātou. Ia ma ia mataala le e tātou i vaenga na. Ia, ona i whamanatu nā mō tātou le temine lango makua i koa kele le audi makango vale le wo iei. O tātou fo le telo temi. Tele a fo iana a tātou o te whaatau. E le temi fo le alu e lo ma fau i lau whaatau. Nganga umanga pakarau ka vale e alu mana rako. Ala i e lau telefoni tutono lau ta avale. O lai ka kiki a inga i siliva i kokongo lau ka avale po sau sui mai se siau whaatau kamanga. Awangi e whata mala i vaenga le na.
Nganga pasia kuat kanga kai lima kango vale. E pe ale embon makar kaka e ngau ta vale vane fa fonga la tunu. Ai ngau I vai ngana. Tulanga la na tau na mata la le ye ta tau. Ina ia awoni tupu mani fa la lave. Ile ne vai te mo ta tu wanga tu. Ia mo le tau fa mai no le tau malu lu mo ta tu. Ile ne fu tau sanga. Ono le tele reported ta te fai tau I mo ta mau. Ua makua isa sao fa afi mo le ngau I vane fa fonga le tātou atinu. Nau nei vaenga la le nā mo fa fonga me le tātou atinu. Ia ma le fa manatu mo tātou. Ina ia maua pea le saunga le mu. O lo live mai e le tātou Radio Samoa le. Tūlanga whodolo le tātou Miss Samoa lo fa tau tei le temile nei. Nau inga e te maua I lunga le Facebook ma le YouTube channel. Ia mai moa mai matamata iai e matamata puai. Ia le alo faiva o alo tamaitai o le tātou atinu sa ilinga o se la le leimo sa moi le nei fui tausanga. Ia, valu bidu tau te le tu la, valu whatalo whatu ia lea oa, fua timu le mafuta mai le tātou podkalame. Ia, le ngata fu le matile matiansi le mafuta mai Amerika Samoa, amali tau ina matile Amerika Samoa, whatalo whatu. Whataro whatu fo ia Roxy Footy le mafuta mai maro se fo manuia Roxy whaftel whatasi mai Taylor alo whatu whaftel whatasi mai Leonardo le ngata fo le mafuta mai Leonardo mapusua heiso le mafuta mai whaftel whatasi mai Amelia Mikaele le ngata fo le Rita seua ana whataro whatu leava man whaaloalo saini tu le epa whaftel whatasi mai ia le ngata fo lea Alisa Tamiano le mafuta mai Fusilem ma lor se fu manuia fa talo fa te fo ia to finga fiti ia le fa atasi mai le tatou porklame ma le tatou tutua ile nei fu vanga la fiafina nei fa manatu lana mo tatou ia wala fo ile fa funga mai le tatou tunu le nei vanga la fiafi ina ua iva minute o tele tu la valu ma le tutua Radio Samoa Flima iva tonu amo. Mafuta nga mafana, e malingi yangi
Nai fa fifianga su fifloi mo tātou le nea fia fifatalo fatu ya Matile a Matiase a le oa fuatimu le mafuta mai se uso ya Taiso and Miri to le paialii. Alo fatu se uso ya DJ Pausa mano se fuauso. Ka mazaza alo fatu poasa. Ya male tātou mawtanga le nevanga le fiafi se tasi fu i alo le tātou tenu lo whapena fo na tale nia le tulanga le DJ. Ya ma fa fia mo le tātou tenu lungo le tau sala. Mo mia fole na tau tua e fa so ta ia ne pausi lungo le tātou tau sala. Ya pe fa pe iso wa so fa na tulanga le na fa poipong. Ya ma tulanga pe ona i fa fia ngole ni fu veitemi. Te ve tapu so fa talo fatu ma se fu manui no fu fa minuto te le tu levalo.
Money
mafutanga e whaavavau o folinga e la lelei tumau o oe moa o a mo oe tasile tino tasile loto e paulava lo fa moe moe o oe e mo o mia oe o lo utaia o manino e mo o mia oe Noivo tu, amo. Avia maua sosa, omega ka. Ia na loi moa, omega ka. Sabale tau mo fie, omega ka. Fili mai loi le omega ka. O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai manukau ne, omega ka. Umalole keisile omega ka. E tolu sfula fetala le tino i tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa e fisoso ni ai le tonga tau sui fuanga wai nei e tolu whaelonga tupe ta i lima se lau tala cash o le ase ina i aso whaweile ta itasi mo New Zealand ma au se talia whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific o le maua le olo wawanoa i le se e te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel i Samoa e whaunga ai le ClickX Pacific mo nisi whaamtalanga wala au le over se lau tolu fa lua tolu sekia Digicel. Baby, lomaki! Hey, hey! Awe, Masalusa, oyoy, Masalusa, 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 awe, Masalusa, oyoy, Masalusa, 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 Pangalit teleo mamase, ile maputanga faine. Masalusa la upele ile tele olo sese aoi watawa se fainga vale angai le maputanga awe la upele masalusa o te alo faya Ya em ma pau pau lele ile tele o mea fai gata le umasa o fai atu ya oi ele ai o te mea ele fai ya a oi o tau pa se fai ga pa ale angai le maputanga awe la upele masalusa o te alo faya o funga
Na watu le mali tanto te mila wati le nei fovang la fiafi o tele titi la falvalu ya manato le ase e lo le tanto proklame le tawulungo le nei fo ia fiafi lo pofa tasimai ia sunga i fa fengainga ya wa fo le tawulungo le tanto pope o nei ia le tanto proklame fa ngoi ndo le temi o le filfilinga o le mele usimai le fa fonga sa popongo le tanto proklame ya pe o nei le nei vanga la fiafi o le temi o le filfilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu mu ilo mamalu olo finangalo ya o mayuma ile mala mala olo alofa Iau pole nā pese, sa mō nei fui e fiafi. O a fui ni mawhatianga, ia o a fui ni mea fui sa fito ai ma oe le nei aso. Wha whita auli ma pōpua ngā le nei o langa ma le nei soifuanga. Manga iau pole nā pese tātou sulu ia Yesu. Tātou o ia Yesu o ia lava o le tali o mea uma. Nei fiafi o te manao, nei fiafi la whais tātou te talo, ia o na whanga solo ai fo ilo le tātou pora kalame ine nei fo i waenga o le pō. Mātou fia lava lo mātou tu e whafo i atu i a te oelo lava vi inga.
Awa o ea o le atua e ona le vi inga o e lava o le atua e o le vi inga. O e lava o le atua e pale i le vi inga. O e o le atua o malo o le atua nuu. O le atua o e kalesia o le atua o a inga. Mātou whaaftai atu lo mātou tua i ate oile nei fo ia fiafi. Ia mai le nawa yaso. E dai se tasio i mātou na silafia le nei yaso. Na oe lava na e silafia mai le nawa yaso se i o mai fo i le nei fiafi. Ia lea whaaftai atu lo mātou tua le fo toi maule nei awa noa. Mātou toi whailoa i fo i masio mātou atunu i lunga la upenga ta whailangi. Ia mo le whaawawino le nei lava polo kalame o le taimi o le filflinga ia po o lau upu o le sulu lea. Io mātou vai ma le malamalama io mātou wala, mātou whaaftai atu le atua ona o lo maua nei a wanoa le lei, o nei a wanoa mātango fie, o lo whapeo na mātou whaalongo longoi, a o feta lai mai lau upu, ma o atiri mai mātou langa na mātou whaalongo, feta lai ale perfeta o a mosa e ai ale aso o mai ai leonge. E leo ni onge ni mea aipo ni vainu po nisi mea ne nei o langa ma le nei soifuanga o lo soifua maulai a o le onge lea i le faa longo longo i lau upu ai faa ftai o lo maua nei a wanoa ta ua lea li ie o lo mātou faa longo longo ai i lo wa o mai lea tua faa ftai atu ne nei aso maua le malosi ma leo la tulu i mai ati o ia i maisi fo i malama lama fia ngai lea tunu i faiva alo fili mai tofi ma tiu te fia au manga aluenga maisi fo i nai whanau ia o onga le ngata le lo lo le atunu i so se mea sa iai lo mātou tua o tangata i le nei aso whaafta i atu lo mātou tua i le nei a fiafi fo i atu i ati oi lovi inga le atua ona o lautau singa ma lau leo leonga ia i mātou whatasi ma le atunu i le nei fiafi talo nganga pa ia fio mai oe tātou whai por kalame whatasi whao ngā mea whainga luenga whitalai oe nganga pa ia wa wana o oea e te malama le nei tusi wa oe fo ina e tusi oe lava o le tusi tala o le nei tusi ta talo le lianga le mai oe nganga pa ia i le amatanga o le nei polo kalame se i o lava i lona whaai uina fo iatu iati oe lovi inga Yesu ona o lau suafa ua mātou ole ma wala autuai. Amene. Mene, ia, vi ia le atua nei fo i fiafi, Samoa ma le nā fo i vaiaso, nā fo i solulu, ia, sa tau mate la vai le ete, pe tātou te auria mai fo i nei fiafi. Ia, ele ma whai ona whai titia le vi inga i le atua. Ia, ona o lana tau singa, malana leo leonga, malana pui puinga, i lo tauso i fua. Ia, ai mai se fo i lo maa wane iola, i maa wane sunga, le whawhengainga, ia ro pati utumapu. Le fo utoi maua le nei, ia vanoa le lei. Ia, le fo ai tangatanga mai lunga le upenga te whailangi, ia, wa tātou toi maa futa i fo i nei fo i a fiafi. E vi i a Yesu, ia mana fo i nā vaiaso, ia ole vaiaso fo i sa whengai fo i maa. Sa wha manatu i nei le aso sao ta maa. Ia manatu sa e maua se aso sa fia fia. Sa e maua se aso sao ta maa manuia i de nā vaiaso. Ia manatu fo i na tele ni au mea alofa na wha tau e maa. Ia e kere fo i ula lole o a fo i ni mea o fo ai. Ile na fo i aso sa ia e fa ilonga ina i fo i aso sa tama ile nei fo i masina ke role vi inga fa fo i le tua fa aftai le tua mo fai fo na tato to e aulia fa tasi mai le nei fo i masina o le aso sa tama ia maua le fo tato i le amtango nei masina o se tema sole wa uma o kito wa uma tu au kus abati uma fo i au kuso le o tato feilo ile le masina lona fa yaso lona fa o le nei masina o se te ma evi i ai le atua fia fo ila ne fia fa talofa ma to yo fo fatu le paia la silasi o le atuno i tupu me o le atuno o le fa yuta fo i ma le fa to fa maunga te tele se ia o lava i se o pito i titi marolo so i formulia ia malo fo le taua tai fia i fa talofa i au na le atua mauto fa le tua i so se to vine o mafai ona ma o mai le por kalame le nei po mate fia fa talofa mo fo fatu ma lo so i formulia ia fa aftai fo i malo le ono sai ia e tu sai fo i malenga luenga ale atua lo fa fale le maluai ma no pia ia i no uma e kalesia o lo ngalu luai ma so nai matua le wa sina o le atunu ia malo fo i lauto fo i fatu ai nga tausi ia o le tatalo ia o tapu matapu ai ia o alo tama fana o le atunu i fia mga luenga mai se fo i lunga lo penga tfailangi pa anga masani le nei polo kalame so se vaenga o le lolangi o e mai mo mai mate fi fatalofa malo so i fo mnuia malo fo le taua ta sponsor nei polo kalame fatalofa tu sunga entru mo le fatua mai se fo le tina malo lo ba le mai se le kalisio ne anga mo
le fa mo le sponsoringa o le nei polo kalame fa tarwa sunga ya sau tatu toi mafuta fo nei fia vi ia Yesu maua pere o la tulu i maua le malosi malana fa malolonga au na pea mo oi Samoa ia vi ia le tu nei fia fa tarwa la sunga ati ia fia vi Yesu praise God la sunga fa fia ngainga mene no fo ile pale o la manuia le nei va ngol praise God ya manatu o le la tatou o le tatou mata upu ya o le mata upu e lusu tasi o tusi o kenese praise the Lord fia tala noa e mana ia nai vaenga na e se le taua o le upu aia le atua e taua tele so se tusi a mai a kenese tau le whaalinga e taua umale upu a le atua o le tusi a toa o le afionga a le atua mai tusi pa ia na tusi e le anganga o le atua ia le ala le a le inga tātou tala noa ma tātou tali tonu o le upu o le atua o lana fionga ia amene losu tasi ma tā upu ua whanau mai isa ako ua tulia a kara mai Samaeli e upu mua wa siasi le alii i a Sara e pei ona ia whetalaia mai ua whaia fo'i e le alii i a Sara e pei ona ia whetalai mai. Ua tō fo'i Sara, ua whanau mai e ia se atali i mo a pera amo, ina o toe ina o ia, i ona lava pō sa whetalai mai aile atua i a te ia. Ia, na ua manino, ua siasi le alii i a Sara manatua, na iai le teimi na o mai iai tangata o le atua maafe i a pera amo malona ainga amene tala noa lea umana tala noa fai mai le tala angelu ia po tangata o le atua ia o le a maua e Sara se pepe whape nei le lata usanga ia ua sapaia e Sara sana pepe mana tua la le au na ave i a Sara i le taimi na asia si ai a ngelu po o le atua fo i le a inga o apera amo ia pe ala na mana ia mamalia le upo le atua fe mai e fai atua le fa longo mai Sara i tua o le fale i o lai ata Sara ma pe folinga o ele talitonu o le upsa o a ele talitonu Sara ile upulea fa penge kausanga lea o sa paisa ukama le mafau Sara ai nga me ko ko sa paingi a o ma ko pil manatuna na linga ata lo matua langa o matua Sara wa e fua ye le temile o yai ia o apera amo i fai upu e lima o le se lautau sanga o apera amo na whanau wailo nā tari. E upu e lima o le tusi a lea. Ia longa winga u se lau apera amo a e ropo wa iwa sala pea. Tātou fua ia i le fionga le atua. Ia, on tātou loa le mātutua tele o le toina malo matua. Ia o le vai taule kako keia i le koe kupuse me whape ngai. I se urungari i o ka iwa se furu, ma ka iwalu se furu kausanga. O mamao i mafau fiku se furu fo, ia ongo se furu. I leo koe kupu se me whapenga, se wā venga, ngā se wā venga e toi tupu, se me whapenga le teimine nei. Awa ai foi la ia i le mele na tupu ia Sara. E ma whai foi na tātou whapea, o le wā venga. Ona o le afionga a le atua. E ngā o le atua foi la. E ma whainga ia whaia, me whapea ia tātou. Amen. Pe se lau a lau kausanga. Pe se lau kausanga o le lo matua. Awhina ngalo a le atua e to e tupu ai. E tupu a. Awa ngā o le atua na te ngā o ia. Ngā o ia na te mawhaia o na whaia aisea. Langa o le atua o le fofoanga. Le atua na whaia le langi, ma le lalo langi. E ma fai ala ia, nga fai. Ioi. Pei folana ia fai ia Sara. Ma apera amo. E ma fai folana ia fai ia tātou. Pe a fai lava o lona fina ngalo. A le la tātou te tala noa. I le asi lea o le li ia Sara.
Pei ona ia fetalai ia ile kaimi. Na o ma ia fe ia Abrahamo. A o iai Abrahamo i lona fale ie. Lea lau wa tupo e lola le mea lea. Ia. Sau lola feu pe tolu. Wa faa ingoa, wa faa nau tama feu pe lua. Ia. Wa tō foi Sara, faa nau mai ia se atali. Sau le tolu. Wa faa ingoa foi e Abrahamo lona atali. Faa nau mai ia te ia. O le na faa nau mai e Sara ia te ia. O Isaako. Nau le tamo Isaako. Ia, o le mela na o fia le toe ina. Fia lo matua Sara. Mo toe sa pai ia se tama e Sara. Awa matua se lo matua. Ia, sau le 5 fai mai. O le fa. Ua peritomeina fo i Abrahamo. Ia, peritomeina lo na tali o Isaako i lo na sovalu. E pei ona poloa i mai o le atua ia te ia. Ia, ua wha mamaina le tama. Ia, peritomeina. Ia, peritomenga pe o mea ia tupu teimi nei. Ia. E aveita maiti ta oto ma wha mama. Ia, pe o le tūfo i lea Israelu. Ia. Wa o Israelu na amatai le mea lea. O le wha mamaina o le taule lea po le tama. Pe ilau na whai e Abrahamo ia Isaako. O le valu aso kanunga wha ngau kama. Nai pepe mea. Ia. Valu aso lai mkwa pepe mea ele ia toa se lua vai aso o Isaako. Ai wha mama. Pe o le tua Israelu. Ia. O le se lau tausanga o Abrahamo na whanau wa ia ialo na tali. Sau le ono o whaiane fo Isara. Wa wha ina au ele atua. O ilantou uma. O e whanongo mai. La tau te tau whai ata whatasi. Ma. Mai kala siro maku. O wha aka inga o ele atua. O ka ngaka uma foi la fo whanongo le melia. Te kau whai kari e whakas. Ai sea. E ofo ile me o tupu. E ofo ile matua le lo matua. Ai toi whanau. Se tama. Ia saulo le fitu. Whapea foi o ia. Whapea foi o ia. Na whai e whai atu e se tasi a Abrahamo. O le a whasusu se tamai Sara. Awa ua o whana wina lo na talii. Ina ua toi ina o ia. O le mele na ofo te le ai ia. I le taimi a. Le whai mai ei pena whai atu e se tasi a Abrahamo le a whasusu e Sara se tam. Se tama. E ofo le makua le wo yele lo makua. Ala koe kupo se me whapea. Koe whasusu sanga pepe. Au o matua. Ia ao onga o le atua lava. Amene. A tatou tilo i ele matau. Ia. E le o tatou. Ia. E le o Sara. E le o Abrahamo. A o le atua. A o le atua lama. O le maanga i o le mea. A whai e le atua se mea. Ia. E manguia. E tusa malona fina ngalo. E wha manuia e ia tatou. Amen. I se mea e fina ngalo ia e whai. Ia. O le tā ua foi lao le mea. O le lei o le tatou wha longo. Ia. Ina ia tatou malama. I le fina ngalo o le atua mo tatou. Pei foi lao Abrahamo. Ia, ma le lo matua o Sara. E mana tua e muri whanau Isaako. A ua umana, ua makua le kamo o Isamaeli. Me foi le tupu ia, usira fia le leia e le atua le loto o Sara ma Abrahamo. E sa o le o tau nei o le whatua tua o Abrahamo o tangata whatua tua. E a tatou fua iai. Ia. Na whai ako lo sala ia apela amo alu ia akara. Kongo e mawai se akari. E whai atu amaru. No winga. E le itali tonu ale toa ina. E tupu se mea ia Sara. Whanau se tama. Peila se i lefa to a maua. Ma siasi le atua i awa umanga kupu le mea. Le lefa marfe upu e walu. Ua tupu le tama. Ua tea fo i malesusu. Ua whaia fo i Abrahamo le tau saminga tele i le aso. Le aso na te ai isa ako. Malesusu. Malesusu. Wa aie. Ua whaia le ainga. E se fo whainga o mea iangu.
Le aso nga ke ai O ma le susu. ke ama le susu ai whaile ainga. Amen. Te a isa ako ma le susu. Ai makua whai ale ai makua whai ale ainga kele ale ka umai ai. O le ainga o le tausa minga tele. I le aso na te ai isa ako ma le susu. Ai lana matau tia o ngā luenga le li. Ai ese foi la le tari atu a Upper Amo ia ma. Le whaata ua ina e Upper Amo le kamalea. Makua whai ar kausa minga. I le aso na te ai ma le susu. Amen. Ma o mea la ia ngā kukupu. Le la kako wo o iai. I whainga kā ia ua whea ngai ma le kama. Ua ke ar kama ma le susu. Ai whea ngai ma whainga tā. He upo eiva. Ua wa ai fo i Sara. I le tama a kara le ai kupito. Na whana wina e ia Upper Amo. O loo tau wemu ia. O le mea mua la lea ua kilo i aile lo matua. Ua manatu mea ia. O lea ua wa ai aku Sara. Wa i loa atu i Samaeli. O laika wemu mai. Wa ese winga wali ari mai. Fai upu e iwa. Fai le kausa minga o le kea ma le susu o isa ako. A so o le fai upu se furu. O le fai atu leo ia. O le fai upu e valu. Fai upu e valu. Kea ma le susu. A le fai upu e iwa. Wa wa ai fo i Sara i le tama. A kara le ai kupito. Na whana wina e ia Upper Amo. O lo ta wemu ia. Ka wemu. O le meo kia foi. O te lore taimi lea. O tau tala i a kama leo i Samaeli. Nanga te lele la vanga. Whanga wa i Samaeli. Ma isa ako. E fua foi la i mea ia ua tutupu. O longo winga. O le mea e o foi. A whapea o le lima tau sanga. O le whātau sanga o i Samaeli le tupu o le mea le i se kalam i se mawhau whātangata. O le whisiri whawhewhenga i loa i Samaeli le mea o le kauemu. Wa le tau mai i wheu puiwa. Wa i loa atu e Sara le tau emu o le tama akara. Peila le whisiri ina e mawhau iei. Whawhewhenga i loa e le la kiki o le kaume kiki le mea ka o le kauemu. Leo whamatala e le tala lea o Sara lea wanga whamakala. Wanga i loa atu le kauemu o i Samaeli. Amen. Fōringa, Pastor. E fōringa ua i loa lava e pere i o ai tausanga i te tauona i loa i e sala. Ai fōringa ua i loa lava e sala le taunu unga e o iai. E le mawhaiona e le mawhaiona no nofo whatasi. E le maua voi se while mule ainga. Pe a whai o tūlanga ia ma le sila, ma le wa ai e sala. Whaalonga fo le tala le tuspai e mai ua. Ua wa ai fo i Sara i le tama. A kara le kupito. Na whana wina e ia Upper Amo. O lo tauem. Nono winga a whai o le mafutanga lea o le a mafutai ia Upper Amo ma isa maeli ma isa ako. Nono winga ele ise file mue. Ele ngata fo ele mapu ai Sara ia. O le a whai ma awala e tinga ai Sara i teimi uma. Tilo iai. Ele tilo iai o whai a lea vaenga. O le tauemu, ia a tilo e o laila i titi ai a whai a e makua i fōma. O le tūlanga leo la iai, o rono winga o le a lei se toa file mo te tono le a inga. Pe a whai o tūlanga ia a le tala noa i fua le a makakaku le whaasoro ta pora kalamina. Amen. I mea i vaenga ia tātou te wawa i atu ia. E pia na tātou whaalongolongo ne fiafi i le tala al tuspa ia. O le vaailenga va i sala. Ia i samai. Ngai loa aku le kauemu. Ngai loa aku. O e yengi winga i le fia aima. E yengi winga le mungi. E pifo tātou. E le tino nei.
a va ia fu wa pe ia o me fu o vaenga ia kukupu le kukupu ko ngor kuspa ia o vaenga fu ia le kukupu le kukupu tu tonu ainga ma futanga ainga ma o runga li ma fa na mtu na penga o si fu ia vaenga me ka ukele ves e me sia la le vale e la le mele tupui amene e ser kinga o Isako e ser kinga o Isamael ia le ala o no fo fa tasi le temile amen a le ala wailo atu le tinao Isako le tau emo ia o Isamael le fai mai ua ai fo Sara i le tama a Akara le ai kupito na whana wina ia apera o lo tau o le kamakikila e va i Sara e le o Akara ia e le ngata fo i lea a le fai mai Sara nga wha ngau mai a apera mo ia Fatu o le winga o le mea. Ia. O lailo atu e Sara le tau emu o Isamaeli. Ia. I le tatou tilo la iai. E ofo ai. I le mea le na tupu. Ia e mai foi la iai e se alfainga o pokalami a le atua. Sa ulo le fai upu e se furu. Ia, ona fai atu le o ia Abraham. I nā tuli e se ia o le nafa fine polonga ma lana tama a wā e le tō fia whātasi le tama le nafa fine polonga ma lau tama o isa ako. Ia, le ala ua. Fai e sala le tō. Fai lo ma le fai unga sala. Tuli le fafinge polonga ma langa tama. Amen. Fai e sala le fai unga. E lei fai e Abrahamo. Ia. To e whaafafonga mai Samoa. Amen. O Sara na fai le fai unga. Ia, e fai e Abrahamo. E tuli a kara. Malana tama. Ai mana tua foi. O le mea le na tupu ia Abrahamo. Na laina maua le tama leo i Samaeli. O Sara foi. Ia. Mana tua o Sara na fai ia Abrahamo. Halu ia Akara. Kongo e maua. Kongo e maua e so suli. Amen. Maua e se kamakiki. Wa ule wa makua ele koe mawhai o koe whanga. Alongo ingo le pore finge polonga ele kiki. O le whai malo makua alu i o ia Akara e maua e so suli. Ia. Ale ala o whai, nga umanga whai a Abrahamo e alu ia Akara. Ia. Ale fu koe whai a Abrahamo e kuri. Kuri le whafinge. Malanga kama. E le se me whai ngofia le mele o kupu. Por whata te inga whai o lau sunga a. Ia. Whapeo se me whapea tupu ia oe. Ia. Ia. E whai ngofia na whapea se whesiri. O le ase la ngona oe le tamaa. O lau whangau le korua e kofu mo le kinga. Ia. A le la fai mai rola loko korua. Kuri le polonga. Kuri le whafinge polonga. Malanga kama. Fe mai ele ko fia le kama le ngafa finge. Whaatasi mala tamo i sako. Kau kia le mea. Ke leo le ngata la. E kakala ngoa foi mala sunga. O le ase la ngonga whakamaya. Oe. Wai o le whafonga foi le atunu ua. A wao mea ia tutupu li soifuanga. Tupu le olanga. Ele fai ngofi. Ele fai ngofi. Ele fai ngofi pe afa pe o tangata na whana unou. La ke ela ngona uma e tātou le vaenga. Ele fai ngofi wa o le tangata na whana umai lou. I lou mana la e ke alofa foi o ele. Ke alofa i. Ele fai ngofi. Ele fai ngofi. Io fema na kuri ai. O le tangata foi na whana umai le. Whanga umai le manawa. O le kau kia ngā le mea. E matau tia. E le whai ngofia ia Abrahamo le mea le ua kupu. A au le kala sala le ua whai ia Abrahamo. Kuri. E ui anga le whai ngofia. A la au whai mai le kala ale lo makua. Abrahamo. Kuri le whafinge polonga. Malanga kama e le kofia whaakasi. Le kama le ngā whafinge. Malana tama o Isako. Ma Isako lea. Aila le matau tia. Praise God. Sauro le fai upu e se furu. Le fai atu le o ia Abrahamo. Ina tuli e seia o le nā whawhine polonga. Sutasi. Ua ti ngā. Ti ngā lava Abrahamo i le nei mea.
ona o lona atali. Wa ai le mkau ki o le mea lea. E whai aku sala e kuri. Ai ki ngā. Ai ki ngā ko inga. Whai ma ua ti ngā ona o lona atali. E kasi ale mea laile loko le ko inga. O le kamakiki. O lo ngā kari. O le mafua anga voi len ki ngā. Kinga. O ngā o longa kali inga whanga. Langa ua wa ai iai ua hola. Ua malos. Ua kupu. Amen. Ale kupu e kukongo longa fale. Ale la ua whai mai langa sianga aitu. Kori. Ia ai mai se foi pe a whai o la ua ngā mai. Mai se foi ia pe a wha pe luku mai kako vai i kako kaimi o i kingo ngi kako ke ai. Awa e sira ku ngi leo ngā ka makiki. Ke leo ngā ai whanga o mai singe mosi la ki. Ele iai se ke au, ele iai se tai au. Ele iai se, ele lope au ngā mai pe le au ngā. Le ua vai aku ia isa mai, o le ua au ngā mai. A kongo le si le vai ngā, whamai o ki ngā ia. Ia per amo. Ele vai ngofi. Ua ki ngā lava apela o ngā olo ngā kari. So le ki ngā le ko inga langa o longa suri. O longa kari i kama. E ui lava o le polonga ngā kupu mai e le kama. Ai o longa kari. O le manea la o le fionga le atua. O le polonga. Fai mai la tu spa ia. E le tu mau i se ainga. To e whaafafonga mai Samoa. O le polonga e le tu mau i le ainga. Whai mai e tasi le tangata e tu mau i le ainga. Na o le atari. Amen. O le maanga ia i o le fionga le polonga. Le la ukanga whai kau aku le kusi lea. I le Ioane mata upu e valu. Amen. Ioane mata upu e valu. Whai upu e tolsfun ma le whaa. Ma le tolsu ma le lima. Ua tali atu Yesu ia te ilatou. E moni au te whai atu ia te outou. O se whai ale anga sala. O le polonga lea ile anga sala. Tolsfun ma le lima. O le polonga foi. E le tu mau pea ia ile ainga. A o le atalii e tu mau pea lava ia. Whaafafonga mai. Amen. Le ese senga o mea ia e lua. O isa mai. O le tama le whawhine polonga. O isa ako. O le tama a Sara o Sara o le a va whai poipo a Abraham. E tupula tama ia le ainga. E iailo la ese senga. Onga o leisi tama. E mai le polonga. Kupu mai le whawhinge polonga. A le whai mai tuspa ia. O se whaia le anga sala. O le polonga. O le polonga. O isa maeli. Nga kupu mai le anga sala. Ai fesini mai a tia ule ale anga sala nga kupu mai. Nga kupu mai le mulilua. Amene. Nga mulilua apela amo ya akara. Kupu mai e isa maeli. A lefe maltus pa ia. Se faya le anga sala. O le polonga o le anga sala. Amen. Fai mai fai upo e tol suma le lima len tato fai tau. O le polonga. E le tu mau ia i le ainga. A o le atalii. E tu mau lava lea. Le kalangoa. I le ese senga o le polonga. Ma le atalii. Amen. O le ngofo i kama ia i le ainga le kasi. O le sitama. E ngofo. O le kama le polonga. Amene. O le kama fo inga whanga umai. I le anga sala. O isa ako. O le fola folanga. O le mea na tupu mai le atua. Amen. A o isa maeri. Nga kupu mai. I le anga sala le ko inga o apelamu. Praise God. Le ala o fai mai le tala a Sara ya Abraham. Tu tuli le fafine polonga
malana tama, ai sea, e le ka kaunga i kokongo le ainga lea le fafinge lea, langa o le fafinge lea, o le fafinge polonga. O le fafine polonga. E ngofo o le fafinge i le ainga o apera amo masala, e ngofo ai le ngofo, a le fafinge polonga. Ai sea, o longa ko finga lea nga sawai. Nga lainga sau le ainga lea, nga sau e polonga i le ainga lea. O lala e ngofo o longa mafaufau, o le polonga o langa vaai, o le polonga o anga me fai, e nga lue as a slave. O le polonga. Tupu foi la le mea le nga whanga umai ei sa mairi. E whanga umai a. O le polonga. Le manino le upua le atua. Amen. O le polonga, e le tu mau le ainga. Samoa ma le au whaafafonga le neipo. A whai e te nofo i se ainga. A te nofo a o oe o se polonga i lo mawhauwhau. Le ala whai atu i a te oe. E iai a le aso e ke aluai. Amen. Po le ale le lei o le ainga ngai ke iai. Le lei le whainga oe. Ai a whape o loa ma whauwhau o oe o le polonga. E iai a le aso e te aluai. Amen. E ke le ngofo pe i le ainga le ngā aisia. A le whai maritus pa ia. O le polonga. E le tu mau le ainga. A oe e tu mau o le akari. E ana le ainga. Le kamaikiki e onga le ainga. Amene. Langa a whangau le akari i o le kama. A whangau le akari i o le whale. Nga kei loa le leia o mea lai le whale. O mea alonga kama. O le ainga lai ngofo ai. O longa ainga. E le aisonga ma fau o i o se polonga. Amen. A o le ngofo ai sa maeli i. Ma longa kinga. Ngofo polonga. Amen. Ma fau o le polonga. Yeah. Le ala wa kupu ngai la le melea. Wa kau emu isa maeli ia isa ako. O ngai mafua mai. O le mea lai ko kongu ia ia. O le mafau o le polonga. O lai control le mea lea. Longa mafau o ia o le polonga. A wai mau kingoa, ua i loe i sa maeli wa wha makala i longa kinga, o la ukama o oe, ngā maua ia apela amo, a o au o le polonga. Praise God. Iei tangata o leo mai o tātou a inga mano nofo ai mai Samoa. Whaafafonga le lei mai. A o e nofo i se a inga i to tonu o le atu nuu nei, po au se tāria pe a whai o e mata mai ai, po Amerika, po Whealava. A whai o late nofo i se a inga, e le o makua ngā, e le o i nganga e whanga wai, nga e whanga u Samoa a mai ei o ingei. A whai ngake ngofo i le a inga le ngā, o rou ma whauwhaunga iai, e le o sou a inga. O rou ma whauwhaunga iai, e le ngi o makua. O rou ma whauwhaunga iai, e le ngi o uso ma ngi o kua whawhinge, po ngi o kua ngange, nai tau teno nofu. Longa winga, o le ma whauwhaunga ia oe. O le ma whauwhau polonga. O le ma whauwhau o tangata polonga. Le alalau whai atu ia te oe. A whai e le ma whai, o na wha malolo ina oe mai le ma whauwhau polonga. Tusa pele leita ngata nai te nofo ai. E iaia le aso e ke aluai, aisia, langa o le mawhauwhau nga ia oe. O le mawhauwhau o le polonga. A le fai mai le upu o le atua. Le Ioane Evangelia e valu, fai upu e tolu wha, tolu lima fai mai, o le polonga, e le tu mau i le ainga. Whaafafonga le lei mai. A whai ngā wa e sau mai Samoa, ngā vai tama mai oe se a inga i ngengi usila. A wa e nofo i ngā, ngofo o lau a inga. Amene. O lau ma fau, o lau ki ngā lea, o lau ka mā lea, o lau uso lea, o lau kua ngange lea, o lau tua whawhine lea, ngofo o lau a inga. Aua ke ma fau,
e le o so uainga. Amen. A ia ko i lau mafau. Kango e ko ia o e ma e whailea tua o lo ka malea. O lo ki ngalea. O lo uainga. Ma lo uainga lea. Amen. Wow. O nga eva ai lei ai. Ele ai se aso e ke solai. Praise God. Ele ai se aso e ke ru. Ese ai se a. O lo uainga. Amen. O lo ka ma lo ki ngā. Ma lo uainga. Ai a whape ke ngofo i ngā le a inga ngā. Ai ke mawhau a e le o so u a inga. E le o so u a inga. E le o so u a inga. O le mawhau le ngā. Ngā ke ave e sea oe. Mai le a inga ngā ke ngofo. A o le mawhau vo i le lai polonga ai. Ai ke polonga ai. A le mawhainga ave sea le mawhau lea. E polonga. Amen. Me yo le au ngā fo i le nei polo kalame nei polo basta. Aleluia. E tāua tele le toi whanau fōina. Ia. Se ino ngā e wan kala Yesu o whai ani ko temo. A e le koe whāngau e ke polonga. Amen. Ia suia le mafau. Suia le mafau. Suia le mafau. Amen. O kale maanga i o le upu o le atua. Aua ke mafau polonga, mafau sa o loto, mai mafau o oe. O le akali o le fale. Koe whāngau fōinga le mafau. Ioi. Amen. Praise the Lord. O le manatu o mafaufaunga. Amen. Me fo ilale ngā wo o ai lotu. Ia. Whafafonga le lei mai. Wo o ai ko kongo le lotu. Kupu e mea lea. Ia. E uma er kausanga wa fia loku o leska ngaka. Ai sea. Langa fo i e ke alua ma le mafau lea. E le oso ka malea, e le oso ki ngalea. I le ku fale nganga lau tal no ai. Le ala wa umar fale tino le nga vakole le fa ka inga manga yo le fio ngale tu. Le wa ka ko mai le fale nganga. A e alu le o le loku e filifilia. Ia e loma e mautinoa. O lo ka malenga, ma lo ki ngalenga. Yes. I le ku fale nganga. Amen. A e ngofo le loku. E ke le polonga e ke sa loku. Praise God. Hai va ai lei. A suia lo mafau. A vea o se mafau o whangau fōwinga. Suia lo loto o oi o le tangata fau. Mole li male mafau. This is my ainga. O lo u ainga lea, o lo ka ma lea, ma lo u ainga. Ke noi, e o mai ale whawa vau a mingi. E le suia sau loko. Amene. Ioi. Pea al mole ainga. I le suia so ainga. O lo ka maalenga, ma lo ki ngalenga, o lo ainga lenga asia. Le mafau. O leke mafau. O lo ainga. Amen. A e mafau o oi o le polonga. O le meanga e kupu ia oi. Ia e ke sola. Fiangi ka ngaka mai Samoa e o ia inga o mai ingei so sola. Amene. O le fesiri, o le mea ringa so sola. Langa lai polonga le mafau. E foi la mea tutupu ua lele leikele nga kausi e ainga. Ai ei foi la mea kukupu ua kukupu a onga o mafua mai a o ka mai ki a e o mai, maka ngaka e o mai. E ke nol mea ringa kukupu mafau ua ma mea nga. Langa lai ko kongu lea, le spirit leo lea, o lea nganga polonga. O lea nganga polonga. E ke whelua i ala e ke polonga, e ke moe e ke polonga, e ke ai e ke polonga, ke whai ngā luenga ke polonga, e ke alu al ngā luenga, e le sa o loko o lo mafau, o lo mafau, e, ka fiaru se si ainga, ai sea, le ke polonga. O le uso o lo ki ngā, o le kua ngange o lo ki ngā, o le uso o lo ka mā, le ke ngofo ai, o makua polonga fa solo a kolo mafau osia langa lai ke ngofa ma le mafau polonga o le mafau la ya oi o le mafau fa akara amen o polonga praise God le la fa merfe posuta si o ki nga pelamo sa ulo se fululua fa fonga la mele a o fita lai mai le tua ya apel amo a wa te tinga ia ona o le tama a to malo wa fa fine polonga malo fa fine polonga o mea uma ua whai atu ai Sara ia te oe. Ia e usi tai ai i lana upu.
Awa e wala awina lau whanau ia isa ako. E wala awina. Ngai o le mele paiska. Ia. Lea o whetalai le atua ia Abraham. Awali ki ngā Abraham. Ia. Ai usi kai le mea lai whai mai e Sarah. Amen. Usi kai le whaukuanga Sarah lawa au mai. Langa o le whautuanga le au mai a Sarah. E whinga ngalo iai le atua. Ia. Koe whafonga. O le mea lai au mai Sarah. O le whina ngalo leo le atua. Ia. Whaukala wa aila ka konu kau ki o mea le atua. O le ngofo whakasi le ainga whangaua apela amo kama e koa lua. Ai whai mai Sarah kori. Koe whai mai le akua ia apela mo. Pela mo. Aua ki ngā. Ai usi kai le mea lai whai mai ai Sarah. Langa e wala au lau whangau ia. I le whina ngalo le atua ia isa ako. Ia isa ako. Pai le makau ki o le atua. Amen. O le au le akua masala. Ia. Ai maua il ko inga. Ai sia, wailoa le leia e le atua le ti ngāo aperamu. O ngā o isa maiti. A kong fo le sile vaenga o le ki ngai wa ke ka ko fa penga. Ka ke vai ku lo le ska ka lai au mo le ska. Wo sore o ka vai fa pe se pe o fa ia in. Nga pauder la ngona yo so mai o tinga. Le ta o le fo i le mata o pule nei po male. Amen. Male a fo i male tusi o lo tato soa i male atu no o le nei fia. Amen. O le vaenga ta o pati esene manga ia i la uleva ai ku fe po iva. O le va ainga va ai e sala. O le va ai pe o ivo i lenga fai unga sala le po se fu. Onga o le va ainga va ai e sala ia. Ia fo ia i samai. O le va ai lenga mafuinga nga fai unga sala kuri. Onga o le va ainga va ai e sala. Longo winga o le va ainga va ai e sala. Pa wale langona nga o mai a sala. A fai o le a matanga lea. Ma le o langa a koa leo le a ola whaakase ka mai. E le ai se file mu. Ngai lo aku mai e ka wemu. Lo winga a fai o le ka wemu a lea lea a fai e isa mai i isa ako. O lo winga le se file mu. A kong voi la lo mafu anga voi denga faingo fi ai. Ma fai lo fai unga sala fa mai. Fe posi fu on fai atu le o ia apela mo se kuri. O le fai unga sa o isa mai di apela amo marie mai. E uia o le tangata na whanau. Na whangau lo mga nga foi kei roi ki ngai. Ai mga ia pe si nei pe Amen. Kuri. Langa o le vai le salanga e vai mamau. Ele iwa ai laka sala. Ele iwa ai foi ele pui kiki se tulau. Le sila lo makua. Nga mamau le ai sala. Ele ai se file mue. E mau ai to tono le ai. Le ala foi la lenga ku malo se sal. Se kuri esi. Kuri esi kaman nga fini polonga. Malana tama. Awa ele ko fiafa kasir kamale na fa fini polonga. Male tama. O isa ako. E sere makau ki o mea le tu. Amen. Praise God. Ngai loa mai le tu al ki ngā ko inga. Ia. Sa ro le tu fai ko inga amo. Awa ki ngā. E lo pe fa pe le tu yo la ki ngā se wa mi o fai. Se wa mi o fai. E wa fo la ngā fa ya ko ma e alua. Ya wa la ki ngā, ya la ki ngā e le fai me ngā ve ko lo. Fai mai usi sky wa kala le tu le fai a pelamo. Pelamo. Usi kai ni mea ngai whai mai ai sala. Amen. Ia ngau kako. Whapea oile ai. E whakongu mai wha fingir ka maro. Awa kako whai mai. Ia langar whai ka o le kange a o le uru o le awa. O le kange o le uru o le ainga. Amen. Kau ka kai a le o le mea le i le mea lea. Amen. Ai ai le mea lai mo mongo mai ko kongu o le vale. Ia. Le kau whai aku sala. Apera amo. Kuri. Langa le foi finga ngalo le akua e kuri. Amen. Ai fika yai o lenga au le akua masala. Nga umanga fai sala ya peramo e kuri. Koi fai mai le akua ya peramo. Ngai sa o lomo kua. Amen. Fai ungar ngai fai akua e kuri. Ale o longa kari. Ale la kuri. Praise God. Ai uia o longa kari. Ai nga fai mai ale akua. Kuri. Vai la lenga le lei o le li. Ia. Fai po sukor.
O le tama fo ia le fine polonga, o te fai o ia, matupunga o senu. Awa o lau whanawia. Lewa, fai le atua ia apera amu. Kuli le kama, malongkinga, kuli. Fai mai lao le atua. Kuli. Langa o ke faia makupunga o senu keli. Ele o kula fo inga ele. Ele o kula fo inga ele. Lai manino le fa e o ia nga fai mai a kuli. Ele o kula fo inga le kuli lea. Aisia. Langa iei lea o ngā o le kuli lea. Langa iei le por kalame le fia manga o le atua e whakaungu. Ai le ma whainga kaungu i ko kongo le ainga. Pe a le turi. Pe a le kuria kama lea langa o le iei le vā le la kupu le vā o kama ia. Pe a ngofo whakas. Le ala fai mai le atua kuli le kama. Ai aua ke popore. O ke whaia makupunga o sengu keli. Praise God. Ia, se furfa. Te kauia markako kaimi. O ala, o na ala, tu lai leo apera amu i le tai au. Ua tango i mea e ai ma le whangupau. Whangupau vai. Ma avatu ia a kara. Ma wha e iai i lona fuataua. Ua tu atu foi le tama. Ua au e seina o ia. O na alu lea o ia. Ma whesea i le vau o peresepa. Praise God. Ia lau kula i ala po asi koe ingari i pasta. Ia. Ka penga me ume unga ala tu lai leo Abraham o tai au. Wala po ai le iala sala wala Abraham. Ma hoi nanga lenga mo ya Abraham o le po molonga ma fau fau o kai au kuri ai. Ele i moe le lei. Ele i moe le toina. Ele i moe ko inga nanga lai ma fau fau ko inga kai au e oi sala o ya kala mo. E oi si fa finge polonga ma si ankam. Ngo inga lo pinga mo o inga lo pinga mo e kangi ko inga. Ai pen koe kolkolo en koe. E o mea umanga. E lo penga le koe inga. Ai vai fai me inga hala ku lai ko inga le kai au. Ia. Kango i me ai. Ia. Ma le whangu pa uvai. Ia. Ma avatu ia a kara. Ma wha ia i lona fuata ua. Ua tu atu fo i le tama. Ua au e seina o ia. O na halu le o ia. Ma whesea i le vau peresepa. Vai. Amene. Ala po ale koe inga. Praise God. Ka penga le. Le mea ai. Amene. Ia ave ma le whangu vai. Ia ko ese akuma. Ia se wha ma vaenga le koe inga markama. Amen. Pai me wau ese ina. Praise the Lord. Wa ave ese aku. Wa ave ese aku ia i Samaeli mai long kama. Ia aise au e or ka mai kiki papa. Kangi mai fo ia kara ia. Ia awala ia se me mafai. Langa wa umanga fai ai le atua. Ia. Ke masalo anga nga o sala anga fai a aperamu. E laki pe akuria. Alanga nga koe fai yaku ale atua. Nga koe sau ngo ale atua aperamu. Fai le mea ngai fai mai eisala. Usi kai le mea ngai fai mai eisala. Le ala ua fese ai fai mai ufese ai le ia. A karama si ana tama i le vao per sepa. Nga o ma le whangu pa uvai. Ma le mea ai. Saula sifuru lima. Wa uma fo le vai. Sai le whangu pa u. Ona tu atu le ia le tama i lalo ifo o le tasi la au itiiti. A walu atu o ia. Ua nofo mamau mai. E pei o le mea e pa u atu iai. Le upe a whanatu. A wa wha peane o ia. E aua ne i ova ai i le oti o le tama. Ua ia nofo mai foi. Ma tangi leo tele lava. Aina ni mele ua osi fafinge fese kai le vao persepa. Uma le la fangu vai. Bole aiso la fa moe moe. O ngā alu leo a kara. Ua tuu i Samaeli lalo le la au. Ai alu a kara ngofo mai le siku. Foi mai ole mamao le la vai, pe ole mamao le upe a fanga.
Lo inga fai asi mamao le mea ku o le kama. Amen. Yeah. Ma le mea ngā alu a kara ngofo mai. Ma au kilo i le tama. Ai fai mai la le tuspa ia. O le mafua anga ngā ku mamao e le whawhinga le kama. Fai mai e le manga o e wa ai le kai mea. E oki ai. E oki ai. E le manga o a kara e wa ai le oki o i samaidi. Pole le whinge. Pole le ki ngā. Amen. Uma le whangu vai le aise wha moe moe. Yeah. Fese ai o mai uma le whangu vai. Ai o mai I kango le ki ngā ku ule ka mai ki lalo le la au. Yeah. Nofo mamau mai. Ai anu ngofo mamau. Amen. E le fia vai. I kai me o tia sian kama. I le o ki o sianga kama. Ka lo fai. Yeah. E le fai ngō fie o fai a kakou. Ku sa pele o se kakou wakari I pele o se kakou le ki ngā. E kakou ke lango ngā le fai ngā o le mele wo o iai. E le fai ngō fie le mele wo o ia akara. Yeah. O le uma kua kili e inga polonga. Koe wha popo le si polonga. Inunga o le si polonga. Amene. Ai sea. Wa uma le mea ngā ngofu polonga ia Sara. Amen. A le wako e sau le whawhinge polonga I ilanga kama. Yeah. I le va ai aku wa leise wha moe moe wa leise vai. Alu lo le whawhinge ku ma mao le kama ai sau ngofo ma mao. E le fia kilo I le oki o le kama. Mangaia. Praise God. Ai va ai fo yo e pastor. Praise God. Ele mangaia sa mo le o le atua I le alofa o le atua. Amen. Ele tilo le atua I le leanga o le me fai el tangata. A o lona alofa lea. Ele suia o ananafi ma le soe tu mau alo ngalo. Le tano maribu sufiku. Amen. Mai maribu sufiku. Wa whaafofonga ina foi. Mai wa whaafofonga ina foi e le atua le leo. O le tama. O le tama. O na wala au mai lea o le angelu. A le atua ia akara. Mai le langi wa whaapea mai ia te ia. Akarai. Wa whaapea ea oe. Whaapea fea ea oe. Awai te fefe. Awa wa whaafonga ina e le atua. Le leo le tama. I le mea o iai. Maanga ia. Wow. O le upo maanga ia ngā pasta. Praise God. Wa whaafonga ina e le atua. Amene. Le kangia I samaiti. Yes. E uia o le whawhinge polonga ma langa kama. Ai ngā whaafofonga le atua. Ngā whaafofonga le atua I le kangia le kama. Praise God. Ke longa whaamaua lalo a kara. Amen. O le kangaka polonga. Amen. O le kangaka ngasala. Praise God. A wai le imisi ngā kangi a kara. Ngā we langa ya lofa I langa kama. Kangi mai lai o le kama ai kangi aku I le whawhinge. Ai whai mai kuspa ia. Ua whaafafonga ina e le atua le leo o le tama. E ui anga whaangau mai se awala e le o se awala le lei. Pere mama. Ai ngā lofa le atua. Aisha. A wā ua whaapea lava. O nā lofa mai o le atua I le lalolanga. Amene. Ia au mai ailo nā tali I e totasi. Ina ia le whano se tasi. Amen. E faa tua. Ngā kangi ale kama. Ngā faa fofonga le atua. Po le ale polonga ngai ke iai. O le a se anga sala ngai ke ngofo. Yes. Praise the Lord. A o e faa fofonga mai le poringi. O le kaimi e ke sala moa. O le kaimi e ke li liwa ia Yesu. Amen. E whaafafonga inga e Yesu. Praise God. Lau kangi. Yeah. Ma lau wala. Nanga whai mai lau tuspa ia. E whaasanga o ngā whafonga. I le tatalo ma le tangi a le tangata matang. Amen. Le we whaafafonga I le poringi. Amen. Polonga a kara. Praise God. A ola I le anga sala. Thank you, le anga Jesus. sala. Na muli lua ma apelamo. Amen. Whaangaula ka maikiki. E ui anga kupu mai le mea e le lei. Ai ngā I ule lei, ula le unga le lei, ngā whaafafonga le akua kausi. Amene. Ai ai ale avangoa ngā o ale whawhinge malanga kama. La ai ale avangoa e liliwa I le akua. Praise the Lord. Ale alofa ngā lenga saua Yesu. Amen.
Samoa ono le tātou teimi. Praise God. Ai toi whape atu. Po le alanga salanga ki ngofo. Ia. Sala mo maliliu mai. Sau ia Yesu. Ia. E whaafafonga Yesu i la Praise wala. God. Whaamanuia le atua i te oi. Amen. Amen. Praise God. Samoa, o le tātou por kalamena ni po. Praise the Lord. O le awhai i tātou tātou talo ne Thank fia. you, Jesus. Mātou whaafo i atu i te oe le atua. Yes. O lou lava vi inga. Hallelujah. Umana mātou whaia se ngā luenga. O i mātou aia au na lea ngā. Tu mauru whātou wa ai se ngata. Talo nei po le rie. O ai o whaafonga me whaalonga longa mai. Ele nei polo kalame o le teimi o le whiwhilinga. O ai o polonga lo na mawhau. Lea li i mea i le nei o langa ma le soifuanga. Lea tua o lau tatalo i a ngā lue atu le mana o lau upu ma wha amanuia. Lo mātou tua i le nā loto i le nei po. Lea tua o lau tatalo wha amanuia. Le alu o lau upu o le peru. E tau wha amaai o nei tua lua. E o lo na malosi i ngā unga tino i iwi ma ano. Lea tua o lau tatalo nei po. Anga le lei wha amanuia lea tuno o lo mātou. Tō whanga le nei po. Winei fo le angelo e tola wapi masio. Lea le ia le tō whanga. Lea tuno o le nei po. Te atu ma moli atu no le mana malama. Mo mua fo i le vi inga i ate oile. Ie tua fon nei po anga le lei mai oilo mātou i lunga o wala. Whapena fo tausi mātou i awa lofa lau fio taunu i a inga. Fo i atu i ate oilo vi inga. Isu whamangalo mai a o ani o mātou se mani o mātou whale tonu. Whamangalo i mātou Yesu ono lo suafa. Wa ole mavala utuai. Amene. Amene ia Samoa. Ole por kalame na nei po tauna ia whamunuia tele le atua tō whanga le nei po ia talo mo le nā fo iwa yaso tātou toi mo fo i se whailoa inga le nā fo iwa yaso ia masalo pe a tala whianga i marifina ngaro le tō nawa yaso i masalo i po le taimi fo i le nei sunga ia sau toi a mata wale tātou pukai po le afka le valu ia toi tu mai fo le numal tātou por kalame ia vi ia pea Yesu i mea uma tātou whaia ma le nei taimi ia tō wha ia masoi fua manuia le po Soy fuera. Ia tachala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le mala fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana soy puanga
Ole si fonga mātango whiala ngā sunga ia Peter Crichton ma peselena ia ole lau upu e pa ia e iai le mana. Taurunga toile e tautua na au na whawhiangainga ia Pastor Tavita Levuka le ngata whailea Pastor Ropati utumapu ma le tanto por kalame o le teimi o le filifili. O tanto por kalame le masano na e whafonga ia i le tau le iwa. Ia aiei nei suinga la iti ia pe a whapea le mwhiona fatasi mai nisi o tātou por kalame ia ina ia mau fo ile avanoa e malo roi au auna le tua ia ono fai fo si malo ru le tulanga le tau pe ona ye tātou tulanga le nau ve tau tunga ingala no tātou por kalame ni vai ngala fiafi ia le ua fa mata fi tuile la onanga ma le la tau tua e ala leile fola ma le lau ngai no le upu fa wina le tua ia o le upu e fa penauna tātou fa longolongo ia avea lea ma whamalosi au mō tātou i le nei soi fuanga ia whawhitauli ma whaingatā waenga whitai iai mai tātou ia e lei lava sisi o tātou e malosi ei lava ia le teimi e whapenao na umai le malosi ia o le upu le atua le upu a le atua ia e whapenao na avea masulu i o tātou vai malama i o tātou wala ia o se fatu fo'i e pa ui se ele le lei ia tupu mafua ia maola mai ai mo tātou mafua mai ni fua le lei ia mo lana whanau pui ma la vei le tua ia na au na le tōteli watu mo te malawa ia mau fo'i se malolonga file mu ma le lei o le nei po ia wa fo'i le whamaino whi au ngaruenga o le nei vaiaso tōteli ma le tātou po kalamele na i le vaiaso a saumanatu o le teimi fo'i le na le atoe a matel tātou po kalamele na i le vai aso fau ia matulanga pe ona iai le tautua na au na whawhengainga ia toi wha tanofa ma whaafta iatu ina ia tātou paanga wo ma au me mai o whapenala na maua le avano e whaalongolongo me tāua tele le maua le avano e whaalongolongo e le upo le atua ia matulanga pe ona iai te lo le se senga o whaalongolongo le upo le atua ma lo whaalongolongo i tala o le neila lo langi whatata ingala o me tupu le tātou tenu e te mata i me tupu le tātua tenu i se por kalame te mai moa mata iai e le temi te mata varonga e i tano roto e langona lo le fia e fo le lewa moso i molo toto mobolunga o fo le te ite le me le whamatala me le tangata le whaia por kalame e le ngatala nga ite i me le tutupu i Samoa o lo ma fau o ngā ki a polo o so ai loa moula ngona mou mawhauwhau e ke ko mengi i le por kalame le whai o lau ko mengi la le la whai e latu lau ko meni e le lei upor ko meni o le mea la e tupu le lau taunga e whamanatu mo o le mea la e tupu e sau lau ko meni whafsanga i mal tangata le whai e por kalame a le tangata le teitei e le o i loa malangona mai lau ko meni le sau i so ngā por kalamea vanga nai ua mau sia vano tangata le tilo fia iai e tilo iai ia pele mau fo sia vano o le leanga la le nao le mea le tupune ia tātou temile nei o lo wita lo i se por kalame ia whatata inga pe o whatata inga le ngō vātua mo i meta tupu le tinu ia e le file mu wailo ma fau e le file mu wailo loto e itai la no loto pero no fai tu na sa waile o la ko meni o le ngei malinga e sa wai male upusa sa wai mal palau vale a le loto fa manatu e te o tangata le teita i Samoa e le o tilo e le o faitau i la ko meni le sa o le tangata mua e kau i lau komingi. O le tangata le whaia por kalame. Ma le tangata le mata mai. E mua maila. Ioi, e le wapera wo whaia tu o whai se upuleanga le tangata le tātou por kalame le nei afiafi. O le te tau ma whai e whapupula i ate oe. La ngona e te maua. Pe mata i por kalame na. Ma la ngona e te maua. Pe a e whaalongolongo i le upu a le atua. Vanga nai. O i lātou e mau i le anganga le mau a le telo Samoa. Me le mapo lotu.
mo le meo le mapolotu. O le la unga tuala le upo le tuena au na whawhiangainga i le motive sao. A saua lau ko mingi e whanga i fwoi o i sasa e masisi fo. Ma fua mai mo le meo le mapolotu. Ioi. Le si vata ta inga le lau tanga e mati e te au lava i. Ina wau tupu ai tono le sa mata we ka le siel metutisi. To tele yo fui fe au matautia sa au whanongolongo i la tu launga ma o ina fui au li tuspa ia. Ioi. Ia pete iane. Ele yeise fui fe au i longa fui lele e pe tu matai e tangata. Lau kala marsao. Pe a o le te me launga. E ele fui fe au sa ia matoi vai te mia. Kasi le mea sa fia i tangata le fia au le na pe a ho ina launga. Au kei lo foi alang fia e se foi le motinga fia kanga kalmoko o loku inga vai ki. Pe a launga fia au le. Te lo le fa alongorongo umma me ale matu e kale si i la so le. Lau ta ua pele matu e kale si e metu tisi tanu nga manono. O le telo fia au e launga i matu falsa. Mala matu ua fia au nei lava i te mlau le tau suafa. Masalo ko kiki ai kula pe over fo mari kula se la uma. Eoi. Ai la fe au na ya mato ve temi e no fo you te ris fo no. Kamaranga a umile la ngoro fa ku sa a umile la. Se fulu lima mingu ke pe luas fulu mingu ke. Olo winga la utala. Paula na fe au na fie e tanga tel mato lut. E wina se sele me fie e tanga tel mato. Paula na fe au na fie e tanga tel. Onga po la uma. Nunga winga makua oki ako e tauti ngā nei whewhi au nei la vai temi. Ia winga la sasa me ali si whewhi au ala mo moel mako o loku la waki. Ala unga lola whewhi au lea. So re kewa ai o iei. Eoi. Ele isi si ele whewhi e whewhi. Fui langa la unga pupu. Sa wai. Amatau na no fui le telo a onga na ualu mene yo anga tuspa ia. Mai tau mai whana le toa telefo nei whailaunga ma tau tia nei lawa i temi e kale sia ia assemblies pe ina pauna le kale sia se lawa i temi li tu ainga tapo inga le wai i tātou tu rau le telo e kale sia le wata ue tātou le temi neo kale sia whaolaina e paore le kale sia nei lawa i temi lua assemblies ma le Nasareta sa wele ma le Pentecosto o le skaili e kasi o le tuainga mea tasi o tele lai kalesia whapena le whainga le wei temi le nei o le toa tele lao whaiwhi au le wei tātou le temi nei mana ia i orki liva ina rupu e se a u whaalongolongo i se launga a se whaiwhi au katoliko po se whaiwhi au aso fitu e iei foi le teimi sa o whaalongolongo ai le tele o forfo o whailaunga le kalesia Yesu Keriso lo pa ia o aso ai. Ma tau tia foi nei whailaunga. Ioi. Au le kalesia le nei se asa o whaalongolongo i se whaiwhi au e ma tau tia sana ki liva ino le upu. A katoliko tulou le kalesia. E te iroi. Na mata no muli i la unga ma le folfolaina le upo le atua nai whewhi au katoliko le wai ni le temile nei. Ia whatasi i masi patele ua whai ilangi le fōlaunga. Ia whatasi i la masi patele le ua vea nei ma aki epikopo. Se maa nai o le awala ki liva le upo. O le maa nai ai o whaingo la unga ma le awala ki liva le upu. O lo tātou ale se atai se la unga e whamaili to te lo tātou whaali mahi e kirfu. Ia, ai o lau whaalongolongo ma sau whaafonga le nei a fiafi. E awala ese ia awala ki liva ia au na ia le upu whauina le atua. O le mana ia la. O le po se mea tā ua ma se mea o ngā. Ia na fotu wa ia i leo
o le olanga mo soi fuanga o te ngata le ni vai teimi. Iwe, po le ale tu a inga whailaunga. Ai tango e pu e me ise me tau ma se me anga o ka se mana ia. Ia mo misia la si patele ya Moses. Ia noa tu si a ao ye le kalesia me se le ia le pulenga wa le kalesia vea ma aki epikopo le kalesia. Fata si masi patele wo fa ilangi le fo launga Star Wars wo ngalu i te ule ino le patele. Ele misi ya te ua o onga te me whaia onga ni patele. Oka se mana i el whaalongolongo. Male tele o whaiwhi au. So se kalesia. E se lo whiwhi o te whaalongolongo. Ioi. O ke alu au i el mātou whale mo whaalongolongo. O ke kami i whai aringa ruenga mo whaalongolongo. Mo akayanga o au ia. Ioi. E whapea te ngata o ngaluenga pura mera o ke akai. A reilo. Na o ke akai lau ke whaalongolongo i la unga. Ioi. Ia ma o onga niso e kalesia. Anga wo whakau rola maka i le. Mera wari i fwoi e ke longa wa e whafonga i e lungo le social media. Sau le male le siko ia inga nga pala. A kensi isi kalesia. O mai le au wha au la i ki fwoi e. Sorry. O ka wau anga koe alue wa ili fo mai wo koe alulunga moro koko mawalunga mea au la kinga. Whako ai loa le upo le kuspa ianga ngafi. Au le ola e o e maka ukia. Yo kele lo e po e sianga nga wo whaola inga i mea au ali ia. Paul me le mo. O loka fia mo wanga i se mea e se mako i tuu i se po i se au vau se kamaikiki. Ya, ole winga la le tala. Ele leile fa alu lo te mi te fa longo ele. Ol fo le ina le upo le tu e kele i kai. Te no fo le lei ma fa longo ma o sina me nga mo oi. Ia sa fa nga mo sio wainga. Al telefone la va nga i te fa longo me tu pu tato tinu. E pa nga memo. Ole o soi lunga ro koko mo walunga. Ingo koe mau whala au le suka. Ingo koe mau whala au le ngungu. Ia koe sui aku mau ko. Ia koe vavia inga kako maku kua. Ia wafo e ke whaalongolonga ia so umai mengi kukupu mai sabu. Ma whatuputupu wina i alo wita. Ia ma avea ia ma awana ke le fia whaasoro a koe. E ke laku ar koa inga wa ele fia ke aru longa ruenga wa ele fia. Ia ma fua mai meanga. Ai mangi el whaaro lau te mile. Whaarongolongo ile upore atue. E ola i leanga. Sulu minuta na tāna le tūna se furu. Ia mana tautua Radio Samoa Sulima i Vitolu a mo. Lua tauru wafusuanga. Tano vantu polisione. Suni supuanga le ngata fo ilea. Ia ila to uma peo mauma le tanto po kalame. Selina si osi. Alo vantu Willy Pula. Ia le lua tupai siliva. Manor se fu manuia Samoa Asiata taula papa fa tele fata simai tai tuli fau ia sililo tamiano manito telo tanto pa anga pe oni ile ni va ngala fiafi efe pula fimai ile sau o ata uma o petu ole lani esulungi le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a oma
Ele mafai nanga ona ngalo Le tape tape mali o mai singano Olo onofo nofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se I esu solo Ia samo alo uatulu Se I vai mafia fianga Ie banga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata la tunulele A umae mane ilano ole dio Na o umasi ya ulele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se I vai mafia fianga Ie banga atene matama Olo o sisi vai mapepese Matata la tukulele A umae mane ilano ole diu Na o umasi ya upele E alena si fonga mata ngofiota maita e aleli kiri manisi na whatunga mo tātou tolo I matautu Ioi Nga sauro ia kiri nei de ko yema sese ko kolo maka whanga I makau Ioi la lau ko ya o paa makupa mera ko kolo ai o Ianga o sau ingei le di kiri Ioi Fale ali ma lor sei fu manuia fa tere vata si mai Ile nei vanga la fiafi male tātou por kalame Ya mai lanto umala ma fu pena ya ona maua mai le tātou tautua al radio Samoa fuli mai vetolu amo ile nei ya fiafi tolu ngona tātou por kalame mole toile ngang faftai mal fa malo le tātou tenu faftai le tali ino le tautua radio Samoa lo mota malo lao na fu se fa matalanga o le tauta mali I tawine fale le tuolo finangalo fa mangalo mai le tau au na tale ono le aso antai au sunga reli au ia tawai meni male tātou au fingaruega ia pe ona ina tasa va elua ia le ngata foilea ia a niwa folau male tātou por kalame le malu le tai na fa solo mai ale o le tātou ang malulue ia se ia pa ia fo le fatini pe ona ia ia le sunga reli au ia te tutaloto male tātou por kalame o le ngalo le tātou por kalame le na ile tau le fai le aso atai au ya le sunga pola fionga ia le ia tau savia el helting levia ia male sunga ia Isaac Paunga pe o le tātou por kalambelena ia ile aso atai au ania kemi bui la karse fu so walu lango ki savar ia savar vale ko ere mama ko ku ile makofar ia ka ko firo ai ile so fro ile lo fama le ngare le ole tua ya manuia malolonga nei po manuia foi fufuanga fai u fe ngone vai so si fonu se fa so foi ya
Se totongi o au-au-nanga a le mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani. I au-au-nanga a le soifua maloloina ma fale e no nofo ai. E mawhai o na whaafsotai e le mapumaya ia au-au-nanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se whaamama a venga i tau mafa mo taimi whaingata. Ma whaalave whaafua sei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya i le telefoni o valuselau. Lua tasi, lua. Mai le afa le valu de tai au i le lima i le afiafi. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga i atu le lima awhi tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Radio Samoa, kasi lima i wakonu amo.